Inang Dipo na tongkin nari bergabung hubani Bapa Inang parhorja kuria pakon nasiam na mandihuti marhitei YouTube. Salam sehat ma hubanta, puji Tuhan, boi hita ibagas na sehat, halani idop ni uhur ni Tuhan. Paima martonggo hita, mandoding hita Haleluya nomor 217, ayat 1 pakon 3. Haganupan na sauhur. Boi i-unmute hita tene, mandoding hita masing-masing di tempat, holi Mama Sintia mungkin lebih memimpin. Nama buka Mama Sintia. Ase ham holi memimpin marhitei doding da. Ya, benar Mama Sintia. Haganupan na sauhur. Dodingkon hita. Haganupan na sauhur mangindahi damei in. Dompak Jesus na pabulus holong ni uhurta in. Ai Tuhanta do ulutta, hita pagorini in. Tuhan Jesus do gurunta, hita susianni in. Tolu. Sai pasada Ham o Tuhan, ganup na porsaya in, ase marsihaholongan domu bai titahmu in. Marhiteihon hasintongan in do tong ipindo Ham, sai padomu Ham hasoman na dob isondangi Ham. Pasada hita uhurta, martonggo hita. Tarima kasih ma hubamu Ham Bapa, halani ibagas idop ni uhurmu, halani holongmu hubennami ibagas Tuhan Yesus. Boi hanami ibagas na jorgit marlajar hatamu marhitei sermon nami bani bot ni ari on. Tarima kasih hubamu Bapa, Ham tongtong do na manramoti hanami, mangkasomani hanami secara pribadi sebagai parhorja, sebagai juak-juakmu, pakon haganup keluarga nami, na dohor pakon hanami atap na daoh hubennami. Halani idop ni uhurmu hubennami marsada-sada. Papansing Ham hanami Bapa, paima hanami ibagas marlajar hatamu, ase ibagas na bebas hanami, lang dong abat ibagas pikiran nami, ase boi hanami marlajar hatamu, hata hagoluhan na markuasa in, ase in ma gabe joloman, gabe rigapan bani goluh nami ari-ari. Iondoskon hanami Tuhan, haganup parhorja kuriamu, na lape margabung bani bot ni ari on. Ija-ija pe sidea sonari, Ham paingatkon sidea, domma ibogei mongmong Tuhan, bahwa sadari on hanami marlajar hatamu. Hasomani Ham parhorja kuriamu, ase Ham ma paingatkon sidea, ase boi hanami rup margabung, marhitei Zoom meeting atap YouTube Tuhan, ibagas mambogei hatamu, manangkasi hatamu. Iondoskon hanami inang pendeta nami, inang pendeta Flora, pakon inang Dipo nami. Ham ma mangurupi sidea, marhitei kuasa ni Tonduy Napansing, na mangajari sidea Tuhan, paima padaskon ai hubennami sebagai sahalak parhorja. Pasu-pasu Ham Tuhan hanami, pasu-pasu Ham jaringan, listrik, cuaca, boi dear mardalan. Iondoskon hanami parsermonan nami on pitah hubamu, ibagas goran ni Tuhan Yesus hanami martonggo. Amin. Ya, manangkasi hata ni Tuhan, bani tanggal 11 tene, hubani inang pendeta Flora. Pak, nanti anjingnya keluar ke pasar. Tutup aja. Ya. Horas hubanta ganupan. Shalom. Horas. Horas. Bahan sermonta ai ma sibasaon tanggal 11 Oktober, Minggu pa-18-hon dob Trinitatis, tarsurat humbani 2 Musa bindu 18 ayat 17 das hubani 23. 2 Musa bindu 18 ayat 17 das hubani 23, ase dear na basahon ma i tongah-tongah. Jadi nini tulang ni si Musa ma dompaksi, seng dear na binahenmin. Mandatei holi ho, age bangsa on na ra pakon ho. Ai ma borat tu do horja on bam, seng tarhorjahon ho tumang on. On pe tangihon ma hatangkon, hupodahi ma ho, anjaha isomani Naibata ma ho. Ho ma siholang ni bangsa in i lobei ni Naibata, anjaha na mamboban parkara ni sidea hubani Naibata. Singatkon ma hubani sidea paraturan pakon titah, anjaha pabotohkon ma hubani sidea dalan sidalanan ni sidea ampa horja sihorjahonon ni sidea. Tapi pindahi ma humbani ganup bangsa in dalahi na pantas maruhur, sihabiari Naibata, dalahi hatengeran ni uhur, na mangkagigihon sisip, ai ma pabangkit bahen pangintuai, manggomgom sidea marsasaribu, marsasaratus, marlima-limapuluh, ampa marsasapuluh. Anjaha sidea ma tongtong manguhumi bangsa in, sagala parkara na borat, hubam ma iboban sidea. Tapi sagala parkara na etek, sidea ma manguhumi, gabe roh hampungni ma horjamu, anggo dihut sidea hasomanmu mamorsar. Anggo ibahen ho sonai, anjaha iparentahkon Naibata bam sonai, jadi tahan ma ho mandalankon ai, mardame-dame ma homa ganup bangsa in, mulak hu iananni bei, sibarjai ma dasni. Hita ganupan, buku 2 Musa on atap kitab Keluaran on, bani bindu 18 ayat 13 das hubani 27, ai mengacu bani kepemimpinan ni Musa, na menjadi standar atap nilai bani pemimpin Kristiani na masihol bani pemimpin na efektif. Hal on boi isobut hita harani peranan ni Musa na sangat menonjol sebagai pemimpin pakon pendiri bangsa Israel. Janah tangkas isobut hita Musa on ma panurat ni kitab Pentateuch, Kejadian, Keluaran, Imamat, Bilangan-bilangan. Musa ai ma tokoh terpenting dalam sejarah dan agama Israel. Halani ia ianggap sebagai nabi na ideal, hamba Allah yang sebenarnya, pengantara yang terpercaya untuk padaskon hata ni Naibata hubani haganup jolma. Boi basa hita bani 4 Musa bindu 12 ayat 1 das hubani 5, pakon 5 Musa 18 ayat 15 das hubani 22. Jadi konteks 2 Musa bindu 18 on, Bapa Inang, on memakai konteks naratif na isobut the Sinai narrative. Na ija iawali marhite kunjungan ni Jitro, simatua ni si Musa, sahalak malim Midian, pakon istri ni Musa na margoran Zipora, pakon haduasi anak ni Musa margoran Gersom pakon Eliezer. Jadi berkunjung sidea hu halimisan padang gurun, ianan ni Musa berkemah dohorhon gunung ni Naibata, gunung Allah. Dob pos itangar sidea, bahasa Naibata domma paluahkon Musa pakon bangsa Israel. Halani ai bani kunjungan on, isambut si Musa ma simatuani, istrini pakon hadua siniombahni, marhitei menceritakan perbuatan Allah hubani sidea. Jadi ibagas kunjungan on, ijon ma isaksihon Jitro, sonaha Musa mengadili bangsa Israel i Gunung Sinai. Janah ijai ma ia mengkritisi anjaha padaskon nasihat na positif hubani helani untuk mendatangkan kebaikan bani kepemimpinan ni Musa, bani bangsa Israel pakon rencana ni Naibata sandiri. Tongon tangkas isobut, iboto hita, Musa memiliki pengalaman sebagai pemimpin, halani marbanggal do ia i istana Firaun. Jadi, boi basa hita bani ayat 15, ihatahon, jadi nini si Musa ma dompak tulangni, na roh do bangsa in hu bangku laho manungkun uhum humbani Naibata. Boi bayangkon hita, dob posi tangkas isaksihon Jitro, naha tingkat stres na maningon ialami Musa. Halani hari demi hari, Musa harus mendengarkan keluhan dari berbagai perkara na ialami bangsa Israel ai. Anggo sonai ma tiap hari Musa mendengarkan keluhan, mendengarkan perkara ni bangsa Israel ai, pasti berpengaruh do ai hubani Musa na domma berumur 80 tahun bani panorang ijia. Mungkin bisa saja dia mengalami songon istilah psikologi vicarious traumatization. Jadi bani ayat 13 das hubani 23, adong ijon ibagi marhiteihon ni dua struktur. Na parlobei, bani ayat 13 das hubani 19a, on ai ma cara ni Musa mengadili, menguhumi bangsa Israel dengan cara lama sebelum mendengarkan nasihat simatuani. Na paduahon, ayat 19 das hubani 23, on ma cara ni Musa mengadili atap menguhumi bangsa Israel marhitei cara na baru. Dob posi holi manjalo nasihat ni Jitro simatuani. Jadi Bapa Inang, Musa ijon memiliki motivasi pakon tujuan na sintong sasintongni untuk jongjong sebagai panguhum mengadili bangsa Israel. Domu hubani ayat 15 das hubani 16 ai. Anggo ijai motivasi ni pakon tujuan ni sintong pe. Sidea na roh hubani Musa untuk menanyakan pasal petunjuk ni Naibata. Jadi anggo dong perkara ni sidea, persoalan ni sidea, roh do sidea hubani Musa. Ipatugah ma aha na sedang terjadi, janah Musa ma patugahkon, menjelaskan pasal sonaha do ketetapan pakon keputusan ni Naibata bani perkara-perkara na idompakkon sidea ai. Jadi somalni anggo perselisihan di antara bangsa Israel memang harus diselesaikan oleh seorang hakim. Tapi bani panorang ijia, lape dong na margoran hakim atap panguhum. Makani anggo i halimisan sidea, i gurun pasir sidea, maka orang akan berpaling kepada Musa na ianggap sebagai hakim, padaskon perkara-perkara ni sidea. Jadi hita ganupan, motivasi ni tujuan ni Musa i nongkan bani ayat 15 das hubani 16 sintong pe ai. Tapi ididah simatuani ma, sonaha do Musa on mansaloseihon, mandompakkon, mendengarkan keluhan ai tiap ari. Sonai ma banggal ni humpulan ni bangsa Israel ai. Itu caranya Musa, ternyata ididah simatuanya tidak tepat. Lape efektif ternyata cara ni Musa mandompakkon haganupan ai seorang diri. Tontu ketidakefektifan ni Musa on taridah marhiteihon ni dia bekerja sendirian mengadili bangsa Israel. anggo gati sobut ai dengan istilah one man show. Dia sendiri mendengarkan dan menyelesaikan perkara yang terjadi di tengah-tengah persekutuan Israel dengan memakai hukum-hukum Allah. Meskipun hukum Allah na ipatugah, na ijelaskon Musa ai masih dalam bentuk tertulis. Boi basa hita bani 2 Musa bindu 20. Hukum ai mengatur kehidupan bersama orang Israel, tapi masih secara tertulis. Jadi hita ganupan, anggo sonai ma one man show ni Musa mengadili setiap perkara yang datang setiap hari, apakah akibatnya bagi Musa secara pribadi? Bani ayat 14 pakon ayat 18 jelas, Musa akan menjadi sangat lelah karena seorang diri menghadapi semua itu. Sangat lelah. Dob ai, bani berikutni, bani 14 pakon 18 isobut homa ijai, seng pitah Musa na lelah mandompakkon perkara ai sendiri. Tapi dihut homa bangsa Israel pe loja do. Mereka juga akan sangat lelah karena ternyata mereka berdiri dari pagi sampai petang padaskon perkara na idompakkon sidea. Dob ai aha use na terjadi? Mereka akan menghabiskan waktu dari pagi sampai petang sepanjang hari pitah menceritahon perkara ai. Dob ai na paopatkon akibatni ai ma, Musa pada akhirnya akan tidak sanggup mengerjakannya sendiri. Ai boi basa hita bani ayat 14 pakon ayat 18. Jadi marhitei ni pengamatan na sonai ma na terjadi, ididah Jitro ma. Ikonfirmasi ma hubani Musa bani ayat 17. Ihatahon, seng dear na binahenmin. Ai ma kritik positif ni Jitro hubani helani. Seng dear na binahenmin. Jadi anggo ihatahon sonai, tidak baik seperti yang kau lakukan itu, itu artinya tidak baik, tidak bermanfaat, tidak tepat yang kau lakukan itu, tidak benar yang kau lakukan itu. Jadi kalau demikian, apa yang tepat? Jadi Jitro ijon tidak hanya mengkritisi, tapi dia menawarkan jalan keluar. Apa yang baik dan tepat kalau begitu? Ternyata yang harus dilakukan oleh Musa dalam memimpin atau mengadili bangsa Israel dalam setiap perkaranya, boi basa hita bani ayat 19 pe das hubani 22. Ayat 19 das hubani 22 on, on ma nasihat atap jalan keluar na binere ni Jitro hubani Musa, ase efektif ia mengadili pakon memimpin bangsa Israel, pakon mandompakkon ganup perkara ai. On ma cara baru na itawarhon Jitro hubani Musa. Aha ma ijai idah hita? Na parlobei, nasihatni ai ma, on ma gabe peranan ni Musa, holi na sihol horjahononni. Na parlobei bani ayat 19. On pe tangihon ma hatangkon, hupodahi ma ho anjaha ihasomani Naibata ma ho, ho ma siholang ni bangsa in i lobei ni Naibata, anjaha na mamboban parkara ni sidea hubani Naibata. Ini dalam bahasa Indonesia, wakililah ham ma na gabe wakil ni bangsa Israel on i lobei ni Naibata. Contohni dalam hal apa mewakili mereka? Memohon pengampunan dosa. Dob posi Israel mambahen patung lembu emas. Jadi kau harus menghadapkan perkara-perkara ni sidea hubani Naibata. Dob ai nini, bani ayat 20. Singatkon ma hubani sidea paraturan pakon titah, anjaha pabotohkon ma hubani sidea dalan sidalanan ni sidea ampa horja sihorjahonon ni sidea. Jadi Musa harus mengajarkan kepada mereka ketetapan dan keputusan Allah. Harus diberitahukan apa yang harus mereka jalani, pekerjaan apa yang harus mereka lakukan dengan patron hukum Taurat. Jadi ijon Bapa Inang, pengajaran jadi bukan sekedar teori na sihol ajarhonon ni Musa hubani bangsa ai, tapi harus berhubungan dengan kehidupan mereka sehari-hari, dengan hikmat mengajar mereka, menegur mereka satu sama lain. Anggo boi bandingkon hita pakon Kolose bindu 3 ayat 16. Dob ai, aha use na sihol horjahonon ni Musa sebagai nasihat jalan keluar na itawarhon Jitro hubani? Ai ma ayat 21 das hubani 22. Mandalankon kaderisasi. Kaderisasi dengan mendelegasikan kepada orang-orang yang tepat untuk ikut duduk dan mengadili perkara yang ada. Ai ma bani ayat 21 das hubani 22. Ikader pakon idelegasihon ma tugas untuk menyelesaikan perkara ai kepada orang yang tepat. Hubani ise ai? Ipindahi ma hubani dalahi na pantas maruhur, sihabiari Naibata, dalahi hatengenan ni uhur, na mangkagigihon sisip, ai ma pabangkit bahen pangintuai, manggomgom sidea, marsa-1.000, marsa-100, marlima-50, ampa marsa-10. Jadi on ma holi na sihol ikader, iseleksi oleh Musa gabe hasomanni mandompakkon perkara ni halak Israel on. Tontu ijon lang be pitah sahalak ni Musa untuk mandompakkon tugas ai setiap hari. Meskipun kalau ada perkara yang besar, bani ayat 22, tongtong ope Musa berperan dengan pembagian tugas yang jelas. Ada tugas khusus Musa dan ada tugas umum para kader yang akan dipilih. Jadi taganupan, aha ma na sihol iseleksi ai, iseleksi Musa ai, ai ma bani ayat 22 ai nongkan. Ayat 21 das hubani 22 ai. Orang-orang yang cakap, na pantas maruhur. Jadi Musa harus mencari orang yang telah menunjukkan kemampuan tertentu untuk melayani dalam posisi itu. Jadi tidak gampang untuk memilih orang na pantas maruhur menjadi pemimpin ni bangsa Israel ai nongkan dengan kelompok-kelompok marsa-1.000, marsa-100, mar-50 pakon marsa-10. Ini. Na paduahon orang-orang yang takut akan Allah. Jadi on do na gati gabe kriteria orang yang pantas maruhur, sihabiari Naibata, seng pitah sihabiari jolma, sihabiari Naibata ai do na gabe kunci ni kepemimpinan Kristen yang setia di dalam gereja. Orang yang dapat dipercaya, orang yang benci kepada pengejaran suap. Jadi hita ganupan, on ma na gabe tugas Musa untuk selektif, sehingga ternyata jangan asal memilih menjadi pelayan atau pangintuai. Tentu diharapkan ada kader pemimpin di masa kini dan masa mendatang, karena tugas sebagai seorang pelayan itu sangat berat. Jadi taganupan, ai ma na sihol horjahonon ni Musa, sehingga anggo ihorjahon ai, maka cara yang baru na itawarhon Jitro ai hubani Musa, yang pertama itu akan meringankan pekerjaan Musa. Na paduahon Musa akan sanggup melakukan itu dengan ada mitra, dengan hasomanni na sihol iseleksi ai. Na patoluhon, bangsa Israel, pada 23, akan pulang dengan puas dan senang ke tempatnya masing-masing. Tidak hanya apa, hanya menceritakan perkaranya tapi tidak selesai, tapi mereka akan puas karena ditangani oleh orang yang tepat. Jadi taganupan, na terakhir, bagaimana Musa merespons nasihat humbani helani ai? Ternyata Musa menghormati kebijaksanaan, wawasan, pengalaman simatuani ai dengan rendah hati mendengarkan solusi ai haganupan. Dia menghormati kebijaksanaan, wawasan, dan pengalaman Jitro, malim Midian ai, dengan rendah hati. Ihorjahonni haganupan nasihat pakon solusi ai. Tentu, on ma na sihol horjahononni, sehingga dengan mengingatkan itu, Jitro mengingatkan Musa bahwa Tuhan telah memberi orang untuk membantunya, untuk berbagi pelayanan, untuk melayani umat Tuhan, sehingga nanti pada akhirnya sintong ma songon ihatahon pepatah, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Jadi artinya, horja na borat na ihorjahon hita secara bersama i tongah-tongah ni kuria, masyarakat, keluarga, akan terasa hampung, lang mate-mate sada, lang mate-mate na bujur mangkorjahon sada horja. Halani dong do tim pelayanan na sihol ikajar hita, na sihol dalankononta ibagas padan ni goluh on. Jadi bangsa na banggal on memang nongkan punya tanggung jawab na borat, halani Musa secara pribadi domma mamboban memimpin 600.000 dalahi legan ni naboru pakon dakdanak. Pada 2 Musa 12 ayat 37. Jadi horja na borat domma hampung ibahen Naibata marhiteihon ni adong pengkaderan pakon pendelegasian tugas. Dong homa komunikasi na dear, konfirmasi na dear antara na sada pakon na legan. Janah ai do homa na idalankon hita i tongah-tongah ni kuria i. Adong sintua, pangintuai tongah-tongah ni kuria. Halani sintua inan ai i sektor, sintua wijk, sintua sektor, ai do basis ni pelayanan i tongah-tongah ni kuria. Sehingga anggo adong sintua sektor, memang ia ma na gabe tim perpanjangan tangan ni pimpinan majelis jemaat sebagai pelayan untuk mamboban, memimpin sektor ai. Sehingga ibagas ai ma lambin maju pelayananta i tongah-tongah ni kuria in, sehingga sintua sektor fokus ni inan anggo i kuria HKBP, sintua wijk, sintua sektor, ijai ma fokus pelayanan. Jadi tidak berlomba-lomba sintua roh hu gedung, melayani gedung, tapi fokus pelayanan ni hinan ai ma di wijk atap sektor masing-masing. Jadi sonai ma pengantar untuk bahan sibasaon tanggal 11 Oktober, ipaondos nai bani host. Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani inang pendetata na dob membere penjelasan hubanta. Naha situasi na ihadapi ni si Musa, ibagas adong masalah bani sahalak ia, siapa i dong podah humbani simatuani, anjaha naha dampak hubani tongah-tongah ni bangsa Israel. Jadi halani na marambilan bani tanggal 11 secara khusus bani bulan Oktober ai ma apa horja kuria. Jadi parlobei bere hanami lobei panorang tene hubani na marambilan bani partonggoanta ai ma hubani Bapa Sintua Alpen Saragih. Siapa i holi hita boi manambahkon, boi manungkun sebagai konfirmasi holi inang pendetata sampai jam 6, baru na manangkasi na paduahon ai ma inang penginjilta. Bere hanami panorang hubani Bapa Sintua Alpen. Ya, terima kasih porhanger nami. Sasintongni domma tangkas ijelaskon pandita poin-poin penting bani nats on. Cuman mungkin dong tambahan, mungkin bahasa yang berbeda. Au lebih bergerak humbani topik mingguan. Halani topik mingguan na ijon hutori pambobai na sirsir gabe juak-juak. Walaupun sanggah hubasa teks on agak sulit memang menghubungkannya hubani tema on, topik on, dibanding nats untuk ambilan ari Minggu na roh on. Tapi age pe sonai, hucoba, holi adong masukan hubani inang pandita, te hita boi homa. Na pertama ijon temani ai ma kepemimpinan na sirsir gabe juak-juak. Aha do na iperluhon pemimpin na gabe juak-juak? Na pertama ai ma kerendahan hati. Domma ipatangkas pandita nangkin ai, ai ma dalam kondisi si Musa sebagai pemimpin umat yang besar, tapi ra do ikoreksi. Halani anggo pemimpin yang diktator agak sulit dikoreksi. Tetapi pemimpin na sirsir gabe juak-juak tentu memiliki hati yang rendah hati, yang mau dinasehati, yang mau dikoreksi, karena dia merasa bahwa orang lain, jikalau orang mengoreksi itu tentu ada perhatian. Jadi anggo pemimpin yang nggak mau dievaluasi, dinasehati, ai kemungkinan adalah pemimpin yang tidak bisa menjadi pelayan. Sihol sintong ia torus, lang ongga salah. Jadi apalagi na menasehati simatua. On kan dalam budayata kadang-kadang jarang do marsahapi hita pakon simatua. Tapi dalam pengertian on mungkin lang sonai. Tapi ijon bisa saja Musa merasa dia paling pintar. Halani aha? Karena domma ipatangkas inang pandita nangkin ai, si Musa on kan menjalani pendidikan di istana Mesir. Tentu pendidikan seorang yang di istana raja lang pendidikan na gampangan, tapi pendidikan yang luas. Sementara na mambere nasihat ai ma simatua Midian, pemimpin do ia tongon, tapi sebagai imam. Tapi age pe sonai, rendah hati do Musa on menerima nasihat humbani simatuani. Ai ma salah satu karakter pambobai na sirsir gabe juak-juak. Jadi anggo laho sihol hita jadi seorang pemimpin yang menjadi hamba, bahasa Indonesianya, berarti kita mau rendah hati untuk dievaluasi oleh orang lain. Nah, kedua, on pe nangkin ai domma ipatangkas pandita, cuman bahasa yang lain, pemimpin na gabe juak-juak ai ma pemimpin yang mau untuk, anggo bahasa pandita nangkin ai mengkader, anggo bahasa nami memultiplikasi pemimpin. Halani aha? Halani memang pelayanan ini nggak bisa dikerjakan oleh satu orang. Jadi kita harus memperbanyak pemimpin. Jadi sanggah hubahas on luar biasa. Halani on kisah i kitab Keluaran. Artinya ijon na hutangkap bahwa Alkitab, Bibelta on memberikan metode yang bagus yang dicontoh oleh kepemimpinan di seluruh dunia bani panorang. Padahal on kisah sudah lama ini. Tapi Alkitab menjelaskan metode strategi manajemen, pakon strategi coaching. Jadi ijon ma tarida ai ma multiplikasi rohani. Anggo ibagas pelayananta pemuda, ibagas program-programna icoba ma terapkon on melalui kelompok-kelompok kecil pemuritan supaya memperbanyak pemimpin-pemimpin yang bisa untuk di masa depan. Jadi tongon do songon nihatahon ni inang pandita nangkin ai, ini satu poin yang penting, multiplikasi pemimpin dimulai humbani sektor das humbani kuria, termasuk humbani seksi-seksi. Halani lang na botoh ke depan bagaimana kita memultiplikasi khususnya kaum muda sehingga pada masanya nanti mereka akan memimpin. Jadi on sada poin yang penting dan on tidak mudah. Perlu hati sebagai seorang juak-juak untuk bisa apa, melakukan kaderisasi songon nihatahon hita nangkin ai. Perlu visi yang besar untuk melihat kepada masa depan. Jadi Yitro dison melihat bahwa jauh ke depan bagaimana yang akan dikerjakan Musa dalam perjalanannya. Jadi on poin penting do mata untuk melihat pelayananta lang sekedar 5 tahun, tapi mungkin 20 tahun. Halani on perjalanan Musa on 40 tahun di padang gurun. Anggo pasal 18 on masih perjalanan yang baru. Tentu perjalanan yang panjang ini kan sebuah gambaran kepada perjalanan masa depan. Gitu. Hita Yosua ma holi memimpin sidea memasuki tanah Kanaan. Dan botoh hita Yosua itu adalah orang yang dekat dengan Musa. Tentu sudah ditransfer tentang iman, termasuk nangkin ai keahlian dan macam-macam. Jadi on ma pembuktian dari strategi multiplikasi pemimpin rohani atau pe kaderisasi pemimpin rohani di bagas pelayanan. Tentu sependapat do dengan pakon inang pandita nangkin ai, anggo adong kaderisasi multiplikasi dalam pelayanan, mandek do pelayananta hu ke depan on. Jadi perlu diperbanyak pemimpin yang memiliki hati kepada masa depan, pelayanan beban kepada masa depan. Tentu domma ipatangkas nangkin ai, dong do kriteria, syarat orang-orangnya. yang menjadi pemimpin. Ai lang pala patangkas, halani domma ipatangkas inang pandita nangkin ai, yang takut akan Tuhan, yang terampil, tentu punya skill, dapat dipercaya. Jadi on hukategorihon bani tiga hal, bahwa dia juga punya pengetahuan, dia juga punya hati, tapi dia juga orang yang mau kerja. Halani bahat do halak punya pengetahuan, kerja tak mau. Ada juga yang punya hati memang, tapi kurang skill. Jadi on kombinasi dari ketiga, ya punya pengetahuan juga, jadi hatinya juga hati yang takut akan Tuhan, kerjanya juga bagus. Jadi on semacam ketiga hal ini menjadi bagian dari seorang juak-juak yang bisa menjadi pemimpin yang bisa gabe juak-juak. Jadi tiga hal, hati, pikiran, dan tenaganya adalah memang dalam kriteria na ipadas si Musa nangkin ai. Termasuk ma jon integritas hidupnya, domma ipatorang inang pandita nangkin ai, bahwa hidupnya juga orang yang layak dipercaya, tidak cinta uang. Halani botoh hita do i Alkitab ma bahwa cinta uang itu membuat orang meninggalkan Tuhan. Banyak ni kisah-kisah pemimpin-pemimpin gereja bani masa-masa on yang akhirnya cinta uang, akhirnya ya rusak pelayanan. Nah, ini godaan uang memang sangat besar. Jadi memang ada multiplikasi, di dalam multiplikasi itu tentu akan terjadi filtering atau saringan yang mana yang akan memimpin untuk 100, untuk 1000, untuk 100, untuk 50, untuk 20, sesuai dengan kapabilitas yang dimiliki masing-masing. Sehingga pelayanan ini menjadi pelayanan yang berkesinambungan terus-menerus sampai kepada masa depan. Artini lang be hita ijai, tapi boi terus berkesinambungan. Baru teori kita ijon yang berikut adalah, na do pambobai na sirsir gabe juak-juak, tentu on ai ma orang yang taat bani terakhir on tene. Jadi kisah on teori kita, Musa bukan hanya mendengar tetapi mentaat. Jadi anggo adong pemimpin na gabe juak-juak taat sampai akhir, na terjadi ai ma harmonisasi. Harmonisasi di dalam pelayanan, ada damai sejahtera dalam pelayanan, baik na mangkorjahon, sonai homa yang menerima pelayanan ini. Jadi ini yang sangat perlu do banta bani panorang on, teman tangkas nangkin ai pandita. Nah, sonon ma yang pemimpin yang hamba, yang fokus kepada Tuhan, tetapi mau juga dipakai untuk melayani sesama. Nah, ini pemimpin 1000, 100 ini tentu bukan orang yang sembarangan, tapi orang yang betul-betul mengerti apa yang akan dikerjakan, takut akan Tuhan, tetapi tugasnya itu banyak melayani orang-orang yang dipercayakan kepadanya. Halani aha, na hutori jon bahwa Yitro memandang bahwa tugas Musa itu adalah sebuah kepercayaan besar na iberehon Tuhan hubani si Musa. Jadi, anggo pemimpin 1000, 100, 50, 20, on pe sebuah kepercayaan besar yang diberikan Tuhan kepada mereka untuk melayani sesuai dengan kapasitasnya masing-masing. Jadi, anggo melayani dengan pengertian bahwa ini kepercayaan besar yang diberikan Tuhan dengan kriteria na ipadas Musa, tentu pelayananta ke depan pasti akan lebih baik. Ai ma tambahan hubangku, tambahi hasoman na legan. Terima kasih. Ya, terima kasih ma. Adong ma itambahkon hubani Bapa Sintua Alpen na menjadi parambilan tene bani minggu on, bani partonggoanta. Bere nami panorang, panorangta 11 menit nari tene, halani inang pendeta tongkin nari rekaman. Ya, bere nami panorang. Ise humbanta saling Benham, Bapak Joy. Ya, terima kasih. Sebenarnya topik on kan domma berulang-ulang on bani sapari. Nah, maka tibu hita topik on. Atau hita mangantusi cara na inasihatkon Jitro on jenges. Atau hita mangantusi pengkaderan jenges. Ya, tapi apa yang terjadi? Bagaimana penilaian Allah terhadap hasil daripada 40 tahun? Baguskah mereka? Tidak. Hanya dua orang yang sampai kan, itu bukti hukuman Allah kepada mereka. Bukan salahnya soal pembagian itu, bukan ya. Bukan soal manajemen pengelolaan pemimpin. Ya kan? Bukan soal pemimpin 1000, pemimpin 100, pemimpin 50, pemimpin 10. Tapi orang-orangnya, kualitas orang-orangnya masalahnya. Nah, jadi aku singkat saja. Dari dulu seringnya kuusulkan ini kepada pimpinan majelis di Padang Bulan. Latihlah orang-orang muda, ya, latihlah mereka, traininglah supaya ada kualitas untuk dipilih. Memilih gampang, tapi kualitas untuk dipilih tak ada. Itu kan tadi dari pemuda sudah mengatakan, di kader pemuda. Ya, pemuda itu kapan jadi pemimpin dan belum tentu di Padang Bulan kan? Nah, jadi itu saja saya minta kepada seluruh pendeta lah di seluruh resort. Ya kan? Training lah apa itu, sama-sama situ. Jemaat-jemaat yang calon sama, jangan asal dipilih jadi sama. Nanti selalu terapkanlah Timotius itu kalau memilih jadi sama. Lah, nggak dong boleh terpilih. Itu saja jawaban pimpinan majelis. Harusnya kerjanya lah melatih itu. Ya kan, supaya berkualitas, memang cocok untuk dipilih jadi sama dan seterusnya. Ada kekuranganta, anggo teknik untuk strategi jumlah pemimpin dan sebagainya, cuma lengkap ganupan di gereja ton, tokon isape. Cuma bagaimana menyiapkan orang yang seperti dinasihatkan Citro tadi supaya layak dipilih untuk menjadi pemimpin dalam setiap level. Nah, itu saja masukan, usul saya. Terima kasih. Hubani Bapak Sintua Darman, adong sada poin, bagaimana menyiapkan dalam konteks menjadi seorang pemimpin, ase dong terjadi terus kaderisasi na dear tene. Anggo dear pemilihan di tingkat samas, samas do homa holi na tarpilih gabe sintua, sintua do holi na gabe pengurus sektor, anjaha sidea do holi bani generasi na mangihut gabe pimpinan majelista, laho mamboan kuriata. Ai pe anggo dong tambahan hubani Inang Pendeta Flora, bagaimana menyiapkan? Nah, sonai persyaratan kan domma jelas, ya, ai baen ham Inang Pendeta. Ya, terima kasih bani masukan Pak Alven Saragi pakon Kela Darman Saragi itu. Ya, domu hubani pengkaderan on, on ma na sihol toruskononta i tongah-tongah pangidangionta i GKPS. Secara khusus, memang doposi 10 tahun au mangidangi GKPS, huidah adong perbedaan antara pengkaderan i GKPS pakon HKBP. Anggo i HKBP, untuk landing menjadi sahalak sintua, ai ma pitah mandalankon setahun 2 tahun. Sidea maningon memenuhi persyaratan, mandihuti sermon, na gabe sikolah ni sidea, perlajaran ni sidea, untuk ipasirsir menjadi sahalak sintua, janah mandihuti piga-piga kegiatan gerejawi, pitah setahun pakon 2 tahun. Dob manjalohon pambohalion. Tapi ternyata, huidah i GKPS cukup luar biasa pengkaderan GKPS hubani pelayanni. Menjadi syamas 5 tahun. Dob ai masuk periode kedua, syamas periode kedua, 10 tahun. Anggo tarpilih ia gabe sintua 5 tahun. Ada 15 tahun iporluhon syamas i GKPS untuk menjadi seorang sintua. 15 tahun marlajar. Anggo ipake panorang ai secara efektif, ringgas homa syamas ai marlajar, mandihuti sermon, mandihuti pembinaan, adong pelatihan khusus, tontu doposi isungkun holi na bersangkutan, apakah bersedia atau tidak itahbiskon menjadi sahalak sintua, tontu sepanjang 15 tahun itu ada banyak hal yang menjadi motivasi, menjadi pelajaran-pelajaran yang boi dipetik untuk membekalinya menjadi seorang sintua yang penuh dengan daya juang. Lang be urah-urah mardandi, lang be urah-urah cuti, urah-urah lang taridah bani perjalanan pelayanan. Jadi kalau ini GKPS masih mempertahankan momen untuk mengkader menjadi seorang pelayan, cukup luar biasa sebenarnya. Pengkaderan itu akan membuahkan seorang pelayan yang tangguh. Tapi ijon idah hita bani pengkaderan ai songon ihatahon Bapa Michael Darman Saragih, sekarang kembali kepada kualitas orang yang akan kita pilih. Nah, na somal ni terjadi ai ma ketika memilih seorang syamas i tongah-tongah ni sektor kan na idorong-dorong do, ham ma, ham ma, daripada lang dong kan sektorta, idah hita na bujur. Ai ma ipalobei hita. Nah, jadi apakah kita punya kriteria secara khusus? Kalau dalam aturan peraturan, minimal tamat SMA. Ai pe bahat do na anggo i huta lang tarbaen tamat SMA, ipilih na tamat SD, lang pala mahua. Tapi ternyata anggo ibaen hita perbandingan, na tamat SD pakon na tamat SMA, ija na lebih sirsir mambere waktuni untuk mandihuti pembekalan-pembekalan ai, bahat na tamat SD. Jadi bahat hinan sanggah ibaen hita peraturan ai minimal tamat SMA, bahat ma na mengeluh, ya mase pala maningon sonai. Naha ma na lang dong sikolahni pakon na legan. Ternyata kita juga kalau ditarik pada perkembangan zaman butuh tidak hanya orang yang mau saja, yang mampu saja, tapi yang mau. Parlobei ai ma mau dan mampu. Jadi lang persoalan lang dong pendidikanku, seng sanggup au hujai, borat do ai. Tapi siapa yang mau? Jika kita mau, ada kasirsiron parlobei, maka Allah yang memilih kita dengan berbagai cara akan memampukan setiap pelayannya untuk dijadikan mitra. Jadi memang na mambahen ai bergeser, ai ma tidak ada pelamaran menjadi seorang syamas, menjadi seorang sintua. Hanya kita menjalankan tradisi hasomalan-hasomalan di GKPS, huidah humbani syamas do holi gabe sahalak sintua. Ternyata kalau kita lihat aturan peraturan mengatakan, nah, syamas dan sintua itu adalah jabatan yang berbeda. Itu dua jabatan yang berbeda. Tugas syamas punya fungsi khusus yang berbeda dengan sintua. Tapi yang menjadi kenyataan di lapangan adalah syamas itu menjalankan tugas-tugas seorang sintua sehingga ada tugas khusus yang diabaikan. Sebenarnya ada fungsi tugas khusus seorang syamas. Tidak hanya menjadi pelayan meja, tapi juga ikut menjalankan pelayanan diakonia. Oleh karena itu, boi menjadi usul bagaimana program gereja kita untuk menseleksi dengan seleksi yang sesuai dengan konteks gereja kita masing-masing. Untuk menseleksi yang menjadi calon syamas, calon pengurus sektor, calon pimpinan majelis jemaat, calon pengurus resort. Bukankah kalau kita lihat pengkaderan itu, kalau misalnya dia menjadi pengurus sektor, bisakah pengurus sektor itu kita pakai menjadi momen untuk pengkaderan menjadi, kelak dia menjadi pimpinan majelis jemaat. Jadi kalau dia adalah seorang pimpinan majelis jemaat, itu bisa kita pakai momen untuk menjadi kader dia pengurus resort. Pengurus resort, mantan pengurus resort bisa menjadi kader, dia adalah perutusan sinode bolon dari resort itu. Jadi tidak tiba-tiba muncul calon yang selama ini tidak pernah memimpin di sektor, tidak pernah. Tidak pernah memimpin di, kecuali sering dipakai dia karena memimpin di perkantoran, baik, langsung dipilih kita, iya. Sehingga itu perlu jangan diabaikan sedikit pun karena ai do na gabe ihubungkon hita hubani topik ni minggu on. Ase iporluhon sipambobai na gabe juak-juak. Anggo ihubungkon hita ai benang-benangni pakon ambilanta tanggal 11 Oktober, Markus 10 ayat 35 das hubani 45. Bahasa nini Jesus, jika ada orang yang ingin besar, baiklah dia mau melayani. Jika ada orang yang ingin terkemuka, dia harus mau melayani. Jadi lang dong persoalan ya, ase au ma na dob sekian tahun pendidikanku, ai ma mangidangi. Jadi pangidangion ai itu memperlihatkan kerendahan hati seorang pelayan yang dipilih oleh Tuhan. Seperti Musa. Musa adalah pemimpin yang dipilih oleh Tuhan. Oleh karena itu, dia harus mangajamkon Naibata marhitei ni marlajar ibagas peraturan pakon keputusan-keputusan Allah. Sehingga ita pe haganupan pemimpin do hita, baik ops keluarga, masyarakat, gereja, i kampus, perusahaan, pakon ija hita marianan, hibambai hita. Halani ai, mari berdiri menjadi sipamubai na sirsir mangidangi. Mangidangi bagas toru ni uhur. Ai ma lobei na boi ipadaskan nami, ipanusi nami bani tulang poranger. Ya, terima kasih ma. Panorangta, domma nangkon ai songon iriahkon sampai jam 6, halani inang pendeta rekaman tongkin nari. Ai pe holi, halani ijon do dong inang pendeta Enida, pakon inang penginjilta, anggo dong holi sukun-sukun tene manambahkon holi, bani manangkasi ambilan bani tanggal 18 ma holi ai, ipadas tene. Ya, jadi lanjut ma hita lobei bani inang penginjil, ai ma manangkasi partonggoan bani tanggal 18. Bere hanami panorang. Holi ijon ma baen hita holi lebih bahat sukun-sukun tene. Ya, selamat. Misi hubanta haganupan. Ya, selamat melayani inang pendeta. Tuhan memberkati. Inham, inang penginjil. Ya, terima kasih ma. Minta maaf hanami nongkan ai terlambat halani melayani wanita hang tuah tene. Jadi, masuk hita bani ambilan sibasaon untuk tanggal 18, ai ma na tarsurat bani Johannes bindu 2 ayat 1 das hubani ayat 12. Johannes bindu 2 ayat 1 das hubani ayat 12, sonon ma tarsurat ijai. Jesus bani pesta parunjukan na i huta Kana. Anjaha bani ari patoluhon adong ma na marunjuk i huta Kana, na i nagori Galilea, anjaha ijai do inang ni Jesus. Jesus pe ampa susianni ai iontang do bani pesta ai. Jadi dob hurangan anggur sidea, ihatahon inang ni Jesus ma hubani, seng dong be anggur ni sidea. Jadi nini Jesus ma hubani, aha urusanmu bangku, inang? Seng roh ope panorangku. Nini inangni ai ma hubani siparugas ai, barang aha ihatahon bani nasiam, bahen nasiam ma. Mangihutkon adat parburihan ni halak Jahudi, adong do ijai onom gusi, siat dua ronsi tolu bat, sada bat sama dengan 40 liter. Ihatahon Jesus ma hubani sidea, goki nasiam ma gusi in bani bah. Jadi gok tumang ma ibahen sidea. Dob ai nini ma hubani sidea, tahui nasiam ma hunjin, anjaha boan nasiam ma hubani kopala ni pesta on. Jadi iboan sidea ma, jadi iboan sidea ma. Ayat 9, dob idai kopala ni pesta ai bah na dob salih gabe anggur ai, seng ibotoh hunja harohanni ai. Pitah siparugas na manahui ai do hansa mambotoh ai. Idilo ma siparunjuk ai, anjaha nini ma hubani, haganup Lang tarbogei nang, inang penginjil nami. Mate. Iya, macet, macet, lang tarbogei. Lang tarbogei inang penginjil nami. Dipo, itu nggak kedengeran apa-apa itu, Dip. Halo? Lang homa ibogei inang pendeta. Jadi dong gangguan. Jaringan, jaringan. Jadi kita pe lang tangar hita, ia pe lang tangar. Ah, on domma muncul Pak Ika itu ya. Unmute. Unmute kan, unmute kan, Bib. Dipo unmute. Ya. Ya. Habis tadi itunya. Ya, jadi teruskon hanami mambasa ayat 10. Ayat 10 ni. Ayat 10 hupungkah use tene. Anjaha nini ma hubani, haganup halak mambere parlobei anggur sidearan, dob bosur pe ase ibere tar na hurang daini. Tapi anggo ham, isimpan ham do anggur sidearan ronsi sonari. Ase ai ma tanda na parlobei, na binahen ni Jesus i huta Kana, na i Galilea, laho patalar hasangaponni, gabe porsaya ma susianni bani. Dob salpu ai, tuad ma ia hu Kapernaum, rap pakon inangni, ampa susianni, ampa saninani. Anjaha ijai ma sidea tarhundokah, tibar jai ma dasni. Horas ma banta haganupan bapa inang majelis jemaat na dong i GKPS Padang Bulan. Horas. Horas. Horas, Nang. Parlobeini. Anggo ibasai hita Johannes don, dong pitu hali Jesus mangadongkon tanda-tanda ajaib ataupun mujizat. Bani Johannes, ipungkah ma i bani teks ni ambilanta on, Johannes 2 ayat 1 das hubani 11, Johannes 4 ayat 46 das hubani 54, Johannes 5 ayat 2 das hubani 18, kemudian Johannes 6 ayat 1 das hubani 15, Johannes 6 use ayat 16 das hubani 21, Johannes 9 ayat 1 das hubani 14, kemudian Johannes 11 ayat 1 das hubani ayat 46. Tapi anggo tanda ajaib na parlobei on, tanda halongangan on, pitah Injil Johannes do hansa na manuratkon, na legan ai lang adong manuratkon Injil na legan. Tene. Nah, tujuan ni penulisan kitab Yohanes on ai ma jumpa hita bani Johannes 20 ayat 31. Tujuan. Nini ijai, ase porsaya nasiam, Jesus do Kristus, Anak ni Naibata. Anjaha marhitei na mangkaporsayai ai, dapotan hagoluhan nasiam ibagas goranni. Kemudian, untuk meyakinkan orang yang tidak percaya untuk percaya kepada Tuhan Yesus Kristus. On ma tujuanni tene. Supaya diselamatkan. Juga termasuk ya, untuk mengokohkan dasar iman, ase halak na domma porsaya boi torus bertahan. Boi torus bertahan, age pe ibagas na mandompakkon atau berhadapan dengan ajaran-ajaran yang lain. On ma ia. Tene, ini dasarni sasintongni tene. Dengan demikian, anggo domma torus sidea porsaya nini nongkan ai, masuk ma hubani persekutuan penuh dengan Bapa dan Anak. Yohanes 17 ayat 3. Hatoranganni, hatoranganni, bani ari patoluhon isobut ijai. Maksudni, anggo menurut bilangan ni ari, ipungkah humbani ari Minggu, ari Selasa ma ai. Nini dong na mangadongkon pesta parunjukan ataupun pesta kawin. Pesta kawin, tene. Janah Yesus pe pakon susianni iontang do hubani pesta ai. Lang pala jelas isobut, tapi mungkin kalau tafsiran bisa bahat do na menghunjuk ise do na simada pesta ai, sehingga Yesus, inangni pe ijai do homa, inangni Yesus si Maria. Nah, nini isobut ijai, dong salah sada masalah na sangat urgen tumang bani panorang ai. Aha ma ai, hidangan utama bani pesta ai bois, ai ma anggur. Anggur tene. Jadi mungkin anggo banta halak Batak Habis anggur lang pala sai persoalan banta halani lang ai na gabe hidangan ataupun menu utama banta tene lang anggur. Jadi lang pala persoalan. Tapi tradisi ni Jahudi manobut bahasa anggur adalah hal yang sangat utama anggo adong pesta bani panorang ijia tene. Jadi boi do ibayangkon hita sasintongni betapa paniknya anggo pala ma habis yang harus dihidangkan bani pesta ai. Dan itu merupakan hidangan utama. Betapa paniknya simada pesta. Anggo bahasanta ra, tarbador nari mando. Tarbador. Tene, tarbador nari mando. Halani nini ijai bois ma. Tapi ididah hita ijon on do sasintongni na lain humbani na legan, lain humbani na legan, jadi dob hurangan anggur sidea bani ayat 3, ihatahon inang ni Jesus ma hubani, maksudni hubani Jesus, seng dong be anggur ni sidea. Tanggap, jeli, peka dengan situasi keadaan. Ai naboru do nani si Maria bani panorang ai, kita tidak tahu posisinya, hajongjongannya sebagai apa pada saat itu. Tapi na jelas isobut ijai, dia memperhatikan keadaan itu, atap na dong do patugahkon hubani lang nabotoh, tapi teks ni ambilanta on do hita berangkat. Jadi nini ijai, aha balos ni Jesus? Aha balos ni Jesus? Nini Jesus, aha urusanmu bakku inang? Anggo secara dunia hita memahami on, songon na kasar do nian balos ni Jesus on, masa dia tidak hormat, tidak sopan terhadap orang tuanya, inangni begitu. Tapi nini bani teks ni ambilanta on, ungkapan na dos homa iungkapkon Jesus sanggah ia i hayu pinarsilang sasintongni, tapi na sihol ididah hita ijai, lang apala ai na menjadi penekanan. Tetapi kita lihat di sini, Maria yakin betul, percaya benar bahwa Yesus akan mengatasi masalah tersebut tanpa masalah. Jadi motto ni aha do ai mengatasi masalah tanpa masalah? Motto ni Pegadaian. Kan ai do kan? Pegadaian. Jadi anggo ididah hita on, atap na jengesan do motto ni Pegadaian daripada motto ni orang-orang percaya ketika berhadapan dengan berbagai persoalan halak na legan. Apa yang bisa kita buat? Apa yang bisa kita lontarkan? Nah, anggo Maria bani panorang ai justru dia langsung pada pokok persoalan dan dia mengadukan hubani na patut. Garis bawahi hita hubani na patut. Jadi lang mengundang keonaran. Dia tidak memberitakan membuat orang heboh atau rusuh. Lang. Tetapi dia menyarankan hubani Yesus karena dia tahu Yesuslah yang bisa menjawab dan memberikan solusi dengan setiap dengan persoalan nongkan na bani pesta ai. Jadi lang gabe sumber berita na boi mambahen lebih kacau ataupun mambahen orang jadi panik begitu. Songon banta sonari on ada banyak orang mengambil kesempatan dalam kesempitan dengan menyebarkan berbagai berita bohong, hoax, bani situasi pandemi on. Domma panik, tambah panik use. Kan begitu. Tapi Maria tidak memiliki sikap begitu. Dia betul-betul hadir, bisa menenangkan. Ipake hanami istilah menenangkan on magak ni fungsi ni inang ai tene. Bisa selalu menenangkan, menghindarkan situasi-situasi panik untuk tetap boi iatasi dengan jalan keluar na ibaen ni Jesus. Maka nini nongkan bani teks ni ambilatta on ayat 4 ai kan. Jadi nini Jesus ma songon na lang uman do namin. Tapi di sana kita melihat bahwa Yesus itu memang lebih menunjukkan siapa dia. Tene. Lang lebih taat, lang orang tuani tumang. Nah, lang laho mangkatahon manlawan, tidak sama sekali, tetapi dia menunjukkan aha do horjani ketika dia hadir di dunia ini. Dia adalah utusan humbani Bapa na i surga. Maka Naibata, maka dia selalu membawa nama itu, menghadirkan nama itu di mana pun dia berada, baik di tengah-tengah kalangan keluarga, tene, keluarga, baik berhadapan dengan ibu ataupun saninani, dia tetap memprioritaskan siapa dia sebenarnya. Bani teks ni ambilatta on. Nah, dob konsi ai ididah hita, nini porsaya do ia. Porsaya do Maria, walaupun begitu jawaban Yesus sesungguhnya, Maria tahu dia akan melakukan yang terbaik. Maka nini nongkan bani ayat 5, hubani halak ai, hubani siparugas ai, nini inangni ai ma hubani. Padahal tadinya itu kan gak nyambung apa yang diberitahukan Maria dengan Yesus tadi. Nini bani ayat 5, barang aha ihatahon bani nasiam, bahen nasiam ma. Ijon ma letak kepercayaan Maria tadi. Barang aha ihatahon bani nasiam, bahen nasiam ma. Hita haganupan, Bapa Inang, kita ternyata dipakai untuk pasautkon misi horja ni Jesus i dunia on. Bayangkon hita nongkan ai. Atap aha pe ihatahon hubani nasiam, da bahen nasiam ma ai. Nah, nini Maria hubani siparugas ai. Itu artinya Yesus juga memakai hita on untuk pasautkon horjani i tongah-tongah ni dunia on. Jadi bukan dia langsung turun sendiri, tetapi lewat orang-orang yang dipakainya, hita on juak-juakni menghadirkon apa yang menjadi horja ni Jesus i dunia on. Jadi lang Yesus ai be na roh mintor sonari, tetapi lewat orang-orang yang sudah dipakainya, dipilihnya, ai ma mambahen, mamake ataupun pasautkon horjani. Ai ma ase berlanjut do, berlanjut do isobut bani ayat 6 ai, lanjutan hubani na isobut ni inangni nongkan ai, ihatahon ma, mangihutkon adat parburihan ni Jahudi, adong do ijai onom gusi. Onom gusi. Sada gusi nini, sada gusi siat 2 atau 3 bat. Sementara 1 bat 40 liter. Kita rata-ratakanlah sada gusi ai berarti 100 liter. Berarti onom ai menjadi 600 liter. 600 liter anggur. Nah, idah hita ijai, aha na terjadi, ihatahon Jesus ma hubani sidea, maksudni hubani na marugas nongkan, na siparugas na manahui ai, ihatahon Jesus ma hubani sidea. I ayat 7 das hubani ayat 9, tanda halongangan, tanda mujizat na ibahen ni Jesus, nini ijai, goki nasiam ma gusi in bani bah. Goki nasiam ma gusi in bani bah, lang bani anggur. Tene, lang bani anggur, tapi bah ai do torus. Hitei ni Jesus, marhitei na adong bani panorang ai. Prosesni tetap memakai sarana yang ada untuk pasautkon tanda halongangan nongkan ai. Maka nini, hatahon Jesus, goki nasiam ma gusi in bani bah. Jadi gok ma tumang ibaen sidea, gok ma tumang. Hata gok ma tumang ibaen sidea ijai ipake, artini lang adong na kosong, lang satongah, tapi sempurna sasintongni aha na sihol ipamasa Yesus ai. Dob ai nini ma hubani sidea, lanjutanni tene. Lang adong pala menolak, lang adong pala marpikir-pikir na marugas ai pe, bayangkon hita ma ai. Semua sejalan dengan aha na iparentahkon ni Yesus, dengan apa yang Maria usulkan dan parentahkan juga hubani siparugas nongkan ai, ayat 8. Tahui nasiam ma hunjin, dobkonsi igoki nongkan ai, tahui nasiam ma hunjin. Tahui, terus bekerja, kan begitu. Ai ma ihatahon, horja itonggohon, tonggo ihorjahon. Kan nai do kan? Haganupan do ipake sarana untuk kepentingan laho pasautkon horja ni Jesus i dunia on. Dob ai nini ma hubani sidea, tahui nasiam ma hunjin, anjaha boan nasiam ma hubani kopala ni pesta on. Idalankon sidea sonai, ihorjahon. Ihorjahon do sonai. Dob idai kopala ni pesta ai bah na dob sali gabe anggur ai, seng iboto hunjaha rohanni ai. Dia tidak tahu dari mana itu dan siapa yang menjadikan itu menjadi anggur yang manis, yang lebih enak daripada yang sudah ihidangkon. Tapi na jelas nini, pitah siparugas pakon susian pakon Maria, ai do hansa na mambotoh bani panorang ai. Hita haganupan, kerja yang begitu luar biasa na ihorjahon ni Jesus bani panorang ai. Gembar-gemborhon. Lang. Mereka hanya yang tahu itu. Tene. Pitah sidea do na mambotoh ai. Nah, na ibaen ni Jesus ai sasintongni justru parohkon pujian, malas ni uhur na mardapot-dapot hubani simada pesta. Mase? Halani nini, pestamon legan humbani pesta na somal. Betul sekali, karena Yesus ada di sana. Pesta na ibahen, pesta parunjukan bani panorang ai, lain humbani na legan. Kenapa itu bisa terjadi? Karena Yesus hadir di sana dan ambil bagian, berpartisipasi ibani panorang ai. Ai mase nini, anjaha nini ma hubani sidea, nini kopala ni pesta ai, hubani siparunjuk ai, hubani simada siparunjuk ai. Idilo ma siparunjuk ai kan? Nah, nini ma hubani. Haganup halak mambere parlobei anggur sidearan. Kualitas air na iubah Tuhan gabe anggur ternyata jauh melebihi kualitas anggur yang sebenarnya. Kan? Kualitas. Kuantitas kali ya, kualitas ya, mutunya gitu loh, mutunya. Mutu ni anggur na ijadihon Jesus humbani bah nongkan ai ternyata melebihi mutu anggur yang dari awal domma ihidangkon simada pesta nongkan ai. Bayangkon hita. Aha do na terjadi, anggo torus manorus Yesus kita libatkan dalam perjalanan hidup kita. Yang rumit akan menjadi gampang. Masalah akan teratasi tanpa masalah. Tarbador hinan aturan gabe tarbarita, kan begitu. Aturan tarbador mando sidea. Tapi gabe tarbarita ma use pestani ai. Halani aha? Halani legan humbani na legan. Semakin lama, semakin enak anggur yang dikeluarkan. Gari pe simada pesta itu pun tidak tahu dia siapa yang menjadikan itu. Bandingkon hita ra, anggo bani jamatta sonari on, Orang suka kan malas ma uhur ni simada pesta nongkan ai, ai domma ipuji kepala ni pesta ai ia. Nah, atau protokol kah itu kan? Betul terkenal haganupan, tarbarita haganupan. Hebat do pestamu on bani. Mase, ai biasa ni da nini. Anggo marpesta halak, anggo domma laho-laho bosur, na antar hurang dai da man, parlobei do iidangkon sidea inan. Tapi anggo ham legante nini kan, mendapatkan pujian, sanjungan humbani na hadir bani panorang ai. Bayangkon hita, aturan tarbador, tapi karena Yesus hadir di situ dan melakukan tanda halongangan nongkan ai, dia tidak ingin halak tarbador na dong i sekitarni. Kalau Yesus berada di sekitar kita, dia tidak ingin mempermalukan siapa pun. Beda mungkin pakon konsep mindset ni jolma. Ketika adong na hurang bani sada halak, lantas kekurangannya itu yang kita bikin, na ibaen hita laho paetekkon, laho mandabuhkon atau lain hal sebagainya kan. Anggo Yesus lang. Dia berusaha bagaimana supaya orang-orang itu tetap boleh bersyukur dan bersukacita. Halani pada saat ai memang panorang ni ia marmalas ni uhur. Panorang ni ia marmalas ni uhur. Maka ihatahon bani ayat 11 nini ijai nongkan, nah, ase ai ma tanda na parlobei, domma husobut nongkan ai bani pamungkah ni tene. Ai ma tanda na parlobei, anjaha susian ni ai pe ijai ma porsaya. Tene, tahapan na parlobei ijai ma porsaya. Hita ganupan domu hubani tema ni hari Minggu tanggal 18, tema Minggu tanggal 18 isobut do ijai manramotkon budaya ataupun adat, manramotkon budaya pakon adat. Hita ganupan halak Kristen lang ilarang maradat. Tene. Lang ilarang maradat. Kita lihat Yesus pe irohi do ontangan na mambahen adat marhajabuan bani panorang ai. Dia hadir di situ. Tetapi sadokah adat ai totap memperkenalkan, patandahon harosuh ni Naibata ma tongtong ibagas haganupan acara-acara adat. Maka i tongah-tongah ni kuriatta pe bani panorang sonari on kan, ai do na terjadi. Untuk membuka setiap acara selalu ibaen acara kebaktian, tene, selalu ibaen acara kebaktian. Nah, hita haganupan on ma lang anti adat. Jadi anggo adong video-video na beredar piga-piga dokah na salpu in kan, ada yang membakar ulosnya semua, yang aha, halani atap aha ma ai, pengaruh na ija ma ai deba, ajaran apakah itu, tapi teks ni ambilanta on ididah hita. Dan bani konfesi GKPS pe sasintongni ihatahon do, memahami bahwa budaya adalah identitas dari suatu kelompok tertentu sehingga harus dijaga dan dilestarikan. Kan? Jadi GKPS mengakui segala bentuk budaya yang menyatakan kebenaran firman Tuhan. Jadi on ma hubanta haganupan. Tinggal sonari ra on pe songon na ihatahon ni bapa nongkan ai, ya domma dokahon gabe ambilan kan begitu. Dari sononya juga sudah lama kita tahu ini, betul. Naha do tindakanta? Anggo pori iundang kita bani sada-sada pesta, ternyata ada sesuatu yang sangat-sangat urgen. Hurang ma misalni hidangan. Aha do tindakan na ibaen hita? Iboan hita do barita ai misalni kan? Kita bawa berita itu sampai ke mana? Wah, pesta ni sianu ai da bah hurang nongkan ganupan. Lang sodap, satonga hampir lang mangan. Nah, bagaimana? Pinomat hita ganupan, lang boi mansaloseihon masalah, apala ulang manambahi masalah. Ini konsep kita dalam segala hal. Dalam segala hal. Lang boi meredam ataupun memberikan solusi terhadap masalah orang lain. Pinomat, jangan sampai menambahi masalah. Ai ma paling minimal salian na boi ibaen hita. Jadi ai ma ni uhurnami hatorangan na pondok, tarima kasih ma hubanta, ipaondos hanami use hubani hosta, Bapa pengantar jemaat. Tarima kasih. Ya, terima kasih ma bani inang penginjilta tene na dob manangkasi, ai ma ambilan partonggoan bani tanggal 10. Terima kasih bani inang penginjil nami. Domu nakon ai domma ipadas hanami hubanta, Bapa inang parhorja kuria pakon inang pendeta, bahwa na mangidangi bani bulan Oktober, ai ma parhorja kuria. Jadi kesempatan na parlobei bere hanami hubani Bapa Sintua Darman ma lobei tene. Baen ham, Pak Joy. Halo, Pak Joy, baen ham. Ya, terima kasih. Boi do jelas, Bapak Porhanger, suaraku jelas? Ya, jelas, jelas. Boi do jelas? Ya, jelas. Ya, das, ya. Domma ibogei hita, nokkan ai na dob ipadas ni inang Bipotta. Jadi au pitah melengkap-lengkapi na dob ipadas inang ai, lang pala hupadas be, tapi na huahap boi tambahkonon, na dob huperlajari, sihol tambahkononku. Ai pe holi manjalo kritik saran do homa humbani ganup peserta sermon on. Ya, jadi na pertama, poin na hudidah ijon, gabe sukut-sukut na memang, apakah aku, apakah saya dalam menyampaikan ini di apa, di khotbah partonggoan, apakah harus mengaitkan memang dengan budaya? Ya kan? Halani manramotkon budaya. Halani kadang memang hudidah lang pala sai pas ayat ai. Ya, lang pala halani anggo idah hita nokkan ai kan, domma ipadas inang Bipo nokkan ai. Ya kan? Tujuannya supaya orang percaya. Ai tujuan ni Injil Johannes ini kan. Nah, jadi anggo ijon tahun manramotkon budaya, on pertanyaan pertama, anggo au secara pribadi, lang pala bahat, domma songon na ipadas ni inang Bipo pe nokkan ai kan otik das, arbis das soal budaya. Padahal ijon domma sebagai topik manramotkon budaya. Nah, on holi mangindo masukan humbani hita soal ai ya, soal ke mana penekanannya. Halani seharusnya kan topik ai ma sebagai penekanannya. Tapi anggo ijon berat buatkon. Saya selanjutnya, masalah dong nokkan ai sada perkataan na lang isinggung inang Bipo, na ihatahon, anggo lang salah mambogei au da, atap au do masalah halani internetku ijon kan. Soal na ijawab Jesus, lape apa, saatku belum tiba ni, kan dong do ai kan. Apa urusanmu dengan aku wanita? Apa urusanmu dengan aku perempuan? Apa urusanmu dengan aku? Terjemahkon ijon, inang, lape das panorangku. Lape das panorang ni kan dong do sebenarnya ayat ai ijai kan. Nah, mungkin ai nokkan lape dong ipatorang. Jadi ai na saboi na huperlajari, setiap tindakan ni Jesus, ya, setiap tindakan ni Jesus, apalagi ini yang berhubungan dengan mujizat ini, ya, mempunyai waktu tertentu yang ditentukan, bahkan itu berhubungan dengan kekekalan. Jadi tidak sembarang waktu. Nah, sekali lagi, setiap tindakan ni Jesus, Tidak sembarang waktu bisa dilakukan. Iya. Ai ma sapertama, ai do ihatahon Jesus, panorangku lape das. Jadi panorang untuk menyatakan kemesiasanni lape das. Jadi, tapi age pe sonai untuk permintaan, ya, untuk mengatasi kebutuhan yang sangat mendesak, nompar ai do ma patorang Dipo, dia mengabulkan, ya, dia mengabulkan menjadikan air jadi anggur. Nah, tapi satu tidak dikabulkannya, memproklamasikan bahwa dia Mesias. Nah, mungkin ai boi membantu latar belakang apa yang dikatakan Yesus, waktuku belum tiba. Nah, jadi saya bingung diri memang, apa urusanmu dengan aku, Ibu, waktuku belum tiba. Tapi tetap juga dipenuhi permintaan itu. Dan na berikut ni, domma dong nompar ai patorang Dipo homa soal latar belakang jawaban ni Jesus. Bahwa dalam setiap tindakannya pun tetap dia juga menunjukkan bahwa dia bukan hanya sekadar manusia, tapi dia juga adalah Allah. Sehingga Maria tidak punya otoritas untuk memerintah Yesus. Ya. Maria tidak punya otoritas. Jadi ini sangat penting sekali supaya jangan berkembang. Halani dong do pemahaman ni hasomanta homa, dong do pemahaman ni hasomanta bahwa Yesus melakukan mujizat karena taat kepada permintaan Maria. Nah, ini yang tidak sesuai. Jadi soal apa yang harus dilakukan oleh Yesus, dia sebagai Allah, ya tidak berada di bawah otoritas manusia. Nah, itu yang bisa kita mengerti dari perkataan Yesus, apa urusanmu dengan aku? Jadi kalau Yesus mau mengadakan mujizat, bukan karena mematuhi, ya, bukan karena taat kepada Maria, bukan. Halani bahat do homa na mangkatahon diri ni Kristen homa kan, menjadi punya pemahaman, berdoa dia melalui Maria, menggunakan kisah ini. Nah, sementara jelas tadi bahwa tindakan Yesus tidak bisa di bawah otoritas manusia. Ya, jadi ai perlu hudidah homa mungkin sada tambahan pelajaran hubani apa, hubani jemaatta. Ase ulang dong anggapan sonai kan. Iya. Tapi selanjutnya homa, ai ma gak ni tongon tene, saling pengertian ni anak pakon inang ai, ya, secara fisik memang Yesus dilahirkan oleh Maria, hidup sudah puluhan tahun bersama, ya. Jadi Maria juga mengerti, ya, Maria juga mengerti, sehingga dia membawa, ya, Maria itu membawa orang kepada Yesus dengan mengatakan, domma ipadas inang Dipo nongkan ai, ikutilah apa yang dia katakan. Nah, ini suatu apa? Suatu masukan sama kita, kita sebagai parhorja, kita sebagai halak na porsaya, itulah merupakan apa kita kepada orang, ya. Kita ikuti apa yang dikatakan Yesus gitu. Nah, jadi kita membawa orang lain kepada Yesus. Gitu. Jadi dia Maria bukan membawa Yesus kepada orang, tapi membawa orang itu kepada Yesus. Nah, jadi termasuk nongkan ai anggo ikaitkan hubani budaya nongkan ai, tambahkon otik, anggo itahon inang Dipo nongkan ai, anggo dong burutnya, anggo dong burut ni pesta ni halak, bahat do halak na rosuh mamviralhon ai. Nah, tapi selain daripada di situ juga, ya kan, apa namanya, ya kita harus berusaha juga aktif, ya, orang percaya harus berusaha supaya jangan terjadi burut, ya, supaya jangan terjadi kekurangan itu. Nah, makanya sebelum orang melakukan sesuatu hajatan sama orang percaya, mari kita mendukung ya supaya jangan terjadi kekurangan. Bukan cuma hajatan dalam bentuk pesta seperti ini, ya kan, tapi apapun yang dilakukan, proyek-proyek pelayanan dan sebagainya juga, ya kita, itu satu. Yang kedua, kalau kita berada dalam satu kegiatan orang percaya, makanya disinggung inang Dipo, ya, on kadang-kadang on jadi tren use ge. Tapi bagas tren on hati-hati ta. Tren apa? Semua kegiatan dimulai dengan ibadah singkat. Hati-hati ini. Ya. Ya memang ibadah singkatnya ada, tapi ya kan, rohani ada singkat pertama, tapi rohana jalan terus setelah itu. Apa gunanya? Sangat itu jadi menghina Tuhan. Nah, kalau ada kita di situ, kalau ada kita di situ, kita harus bilang, ikut apa yang dikatakan Yesus. Apalagi kalau kita dalam posisi tondong di situ. Kita punya, dalam adat mungkin lebih diperhatikan kalau kita mengatakan, maka kesempatan kita sebagai orang percaya, kita manfaatkan, kita membodahi orang supaya, karena tidak bisa kita pungkiri, tidak semua pelaksanaan adat itu sesuai dengan kebenaran. Nah, GKPS tentu mendukung yang sesuai dengan kebenaran. Ya kan? Nah, jadi situlah tugas kita. Maka perlu kita belajar terus dalam kebenaran itu supaya ketika kita punya kesempatan dipakai oleh Tuhan untuk membawa orang kepada Yesus, untuk mengatakan kepada orang, kita ikuti apa kata Yesus. Nah, kita ngerti apa sebenarnya keinginan Yesus dalam setiap gerak langkah hidup kita. Ai ma na huidah untuk poin ni Maria. Nah, jadi bagus sekali Maria tidak, Maria artinya mengembalikan otoritas itu kepada Yesus. Ya kan? Horjahon hanima ma aha na ihatahonni. Nah, itu dikembalikannya. Jadi dia sadar betul kayaknya ada dialog mereka ini seperti apa? Seperti ada, apa namanya, misterinya, tapi boleh dibilang saling apa ya, saling melengkapi sehingga terjadi apa itu ya, mujizat itu ya, tanpa Maria akhirnya mengatakan bahwa dia yang menyebabkan Yesus melakukan mujizat, sehingga orang percaya itu tidak perlu sebenarnya meninggikan Maria lebih dari yang seharusnya. Nah, otik nari, ai ma masalah, nah, dong do ma halak hape na aha da, na lang porsaya. On masalah ni on kan, lang porsaya tongon-tongon bahai gabe anggur kan. Nah, aha do tongon ai ni kan. Nah, padahal domma nongkan ai pada sidang bipo. Sudah ada buktinya bahwa memang benar-benar jadi anggur dia. Buktinya ketika dikecap apanya itu ya, pemimpin pesta itu. Dan dikatakan, kau menyimpan anggur yang baik sampai sekarang. Cuma ai do asa inang bipo, lang dong huidah ihatahon ijai bahwa anggur yang dibuat Yesus itu lebih baik dari anggur pertama. Tapi engkau menyimpan anggur yang baik sampai sekarang. Nah, jadi, apa namanya, kalau kita lihat di situ ketaatan kepada Yesus, on na huidah ijon, sangat menarik, Bapak sanggah marlajar. Ketaatan kepada Yesus membawa berkat yang kualitas nomor satu, kuantitas tiga drum. 600 liter ya. Nah, itu tiga drum, itu sangat melimpah. Nah, sangat melimpah. Padahal seperti apa sebenarnya itu? Seperti lawak-lawak itu kan, disuruh diisi air. Padahal orang butuh anggur. Tapi disuruh untuk tempat pencucian kaki itu, untuk tempat pamurihi, ya, budaya untuk marburih ai laho masuk ke ruangan, disuruh diisi air. Padahal orang butuh anggur kan. Nah, itu. Tapi ya itulah. Apa pun kata Tuhan, walaupun sepertinya kurang masuk akal ya. Tapi kalau sudah yang disuruhkan Tuhan, walaupun kadang-kadang orang banyak seperti menentang kita, menentang saran kita itu, tapi karena memang itu kehendak Tuhan, ya kita perjuangkan aja. Karena akan mendatangkan on kualitas dan kuantitas yang nomor satu. Ai ma na huidah ijai, ya kan? Baru yang na terakhir mungkin, na terakhir, ibani haganup cerita on, nah, on William Hendriksen do mengungkapkan, menafsirkan ai. Tapi huidah songon na topat. Ibani haganup cerita on, pitah nama Yesus do adong muncul. Ya kan? Ihatahon ibu Yesus, tapi tidak ada kata Maria di situ. Pemimpin pesta tidak ada si anu di situ. Ya, yang lain-lain tidak. Jadi ini menggambarkan bahwa semuanya adalah latar belakang, ya kan, dan menonjolkan Yesus. Menonjolkan Yesus. Jadi ibagas ai, ibagas apa, aktivitasta, kesepelahan dalam kehidupan sehari-hari, ya, bahwa kita, prinsip, ya, prinsip Yohanes itu ya. Yesus semakin besar, aku semakin kecil. Nah, jadi yang kita tonjolkan, ya, adalah seperti Maria, bawalah orang lain kepada Yesus. Dalam setiap pelayananmu, tonjolkanlah nama Yesus. Karena itulah tujuannya memang kita apa, diminta untuk melayani. Terima kasih. Ai ma na boi huda padas. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Sintua Darman. Selamat persiapan ma hubamu tene untuk melayani bani minggu na roh on, bani partonggoan. Ya, ibere nami panorang hubanta, domma nahonai itambahkon, mungkin anggo dong sukun-sukun, hambani Bapak Sintua Darman, lang pala dong sukun-sukun, age pe dong nahonai, lape das panorang ni nahonai penekanan ni, alani ijon boi saling melengkapi tene, dong ijon inang pendeta ini da boru Girsang. Hita ma lobei, paima das holi hubani full timerta, inang penginjil atap inang pendeta. Bere nami panorang hubani inang pendeta ini da. Ya, dear, terima kasih ma bani Bapak Porhanger. Selamat sore ma hubanta haganupan Bapak Inang. Sore, Inang. Selamat sore. Tartangar do soraku tene? Tartangar, ya. Ya. Sihol au humbani sermon na parlobei ai nongkan lobei mambere pikiran tene. Na parlobei adalah yang menarik sikap Yetro atau Jitro, Jetro hubani si Musa. Anggo bani, aha do goranni ai, sidea adalah simatua pakon menantu laki-laki. Aha do goranni, hela ya. Yang menarik adalah boi ambilankon hita ra, bagaimana orang tua mendukung anak. Entah itu mertua hubani hela, entah itu orang tua kepada anak. Jadi dilihat Yetro, ya, Jitro do, kelemahan ni Musa, anggo sonon ho lalap, lang dear on katanya. Jadi artinya dia lihat kelemahan Musa itu, tetapi dia songon nongkan do be Pandita Flora. Dia tidak hanya memberikan ada masalah, dia tunjukkan ada masalah, tapi dia berikan solusi. Ini dukungan yang luar biasa tene antara yang senior kepada junior, antara orang tua hubani niombah. Yang itu berarti memang selalu dukungan terhadap anak tidak pernah lepas dari orang tua, kalaupun sudah menjadi pemimpin atau apa, tapi menjadi, apa namanya, menjadi pengayom spiritualitas, menjadi pendukung dalam hal keimanan. Jadi keteladanan iman yang ditunjukkan oleh Jitro kepada Musa. Jadi on ma ra homa torus na boi homa iahahon hita tene yang kembangkan kita, entah itu anak, orang tua kepada anak, entah itu mertua kepada hela. Begitu. Jadi ada selalu jalan keluar. Jadi ada, apa itu ya, rasa bertanggung jawab secara spiritual hubani keturunan begitu. Ai do na isobut makanya kata ijai ihatahon lang dear sonon begitu ya. Tidak baik ini. Kata yang dipakai adalah tap atau ya tap. Itu mungkin di apa artinya adalah it is not excellent. Ini tidak baik gitu loh. Itu yang dipakai kata tap bani istilah ai. Jadi jangan sing ai ma na sihol isobut tene. Jadi lang dear on. Artinya sasintongni bukan saja Musanya tidak apa, tidak baik seperti itu, dia bisa lelah, tapi bagi masyarakat pun, bagi rakyat pun itu not excellent begitu ya. Itu tidak baik begitu. Yang single fighter itu. Gitu. Ai na parlobei ra tene. Dob konsi ai hubani parambilan Bapak apa tadi ya? Ada empat kriteria. Ijon ma ra juak-juak na gabe apa itu bani apa tema kita itu, ada empat kriteria itu. Yang pertama adalah hail, pantas maruhur nini bahasa Simalungun. Cakap nini bani bahasa Indonesia. Jadi artinya ini dalam konteksnya militer do on dipakai bahasanya adalah hail. Hail itu artinya kaya dalam inspirasi, ya kuat dalam hal tekad. Jadi itu yang diminta. Jadi memang na parlobei adalah cakap. Jadi dia kaya dalam hal berinspirasi, ya, dalam hal apa namanya itu ya, membuat sesuatu yang baru, berinovasi. Dob konsi ai homa tidak gampang menyerah. Itu hail. Jadi itu yang pertama kriteria. Yang kedua nini takut akan Tuhan. Memang anggo lang takut akan Tuhan pemimpin atau pambobai, sama Tuhan pun dia tidak takut, apalagi kepada atasan. Atau sama Tuhan pun dia tidak takut, apalagi kepada bawahannya, kepada rakyatnya, kepada umatnya, kepada jemaatnya. Jadi kriteria itu ada empat, itu syarat mutlak. Ya, satu hail itu adalah cakap, yang kedua adalah maningon takut akan Tuhan. Jadi aha na sihol isobut ijon adalah yang ketiga, ai ma isobut ijon orang yang dapat dipercaya. Jadi orang yang dapat dipercaya bani bahasa aslinya dipakai kata emet. Artinya secure, setia dalam segala hal. Dan setia dalam segala hal dan selama-lamanya, lang setia sadari on patar lang. Itu nggak emet. Emet adalah setia terus-menerus, konstan, stabil. Lang ya hari Minggu diri setia ke gereja, Senin tidak, lang sonai tene yang kata emet. Emet adalah setia tapi dia terus konstan, stabil kesetiaan. Itu bahasa emet. Bahasa Ibraninya tene. Na paopatkon adalah, nini ijon, tidak melakukan suap. Bahasa Ibrani dipakai kata besa. Artinya secara letterlet artinya mendapatkan penghasilan yang tidak pada jalannya. Itu suap. Mendapatkan penghasilan lang tiba jujurni. Rakus. Itu bahasa dari kata besa tene. Jadi keempat hal ini, jadi artinya yang tidak apa, yang tidak rakus, tidak mata duitan. Jadi empat ini yang menjadi syarat yang harus dicari oleh Musa. Memang sintong ni hatahon ni Bapak Sintua Darman nongkan, Darman Saragi ya tadi bertanya, ini kita sudah tahu syarat ini ada, tapi lang adong halak na sonon. Lang adong halak na dob empat syarat ini dimiliki untuk mencari siapa pemimpin begitu. Memang tidak mungkin dapat kita, tapi adalah harus terus kita, ijon ma perlu ni pembinaan. Ijon ma perlu ni ada, katakanlah, apa namanya itu ya, pengapaan kepada majelis. Jadi terus-menerus ini terus dilakukan pembinaan, penguatan integritas bani diri sendiri. Jadi empat itu, empat hal ai tene syarat itu. Jadi ijon do ra na boi masuk hita hubani tema ni minggu ai, anggo bani temata ijai kan isobut do apa? Pambobai na sirsir gabe juak-juak. Jadi kalau keempat itu sudah kita dapatkan, memang menjadi sirsir gabe juak-juak sebagai orang pelayan kita tene. Ai na paduahon, na patoluhon, nongkan isobut si Jitro homa, bahwa ada kehidupan ini yang harus dilihat, ada persoalan besar, ada persoalan kecil. Perkara besar itu adalah urusannya pemimpin. Kata perkara besar dipakai adalah gadol. Gadol artinya luas, besar, berat. Jadi domma luas tumang perkara banggal ni persoalan ai tene, berat homa dan berkepanjangan dan berlarut-larut. Artini anggo persoalan na banggal, na luas, na berat itu harus itatang oleh Musa sebagai pemimpin spiritualitas dan pemimpin organisatoris. Tapi na etek-etek gitu, itu bisalah didelegasikan. Mungkin hubani pemimpin 100, pemimpin 50 dan na legan. Tapi persoalan yang berat sekali yang prinsip. Ijon do gati mungkin perbedaan. Jadi job description, ya, pembagian tugas itu harus jelas. Jadi anggo boi berkaca kepada majelis di Padang Bulan, persoalan prinsip itu harus dipegang oleh pimpinan majelis. Lang huhatahon porhanger ya, karena kita pimpinan majelis. Pimpinan majelis itu ada empat orang. Tetapi persoalan pelayanan, pakon na legan diakonia, pakon na legan ai, itu bisa didelegasikan. Tapi pemegang prinsip, pemegang kebijaksanaan, eksekutornya adalah pimpinan majelis. Jadi itu harus dipegang Musa. Itu harus dipegang pemimpin yang terbesar, yang tertinggi begitu. Anggo sonai ma, maka nini bani ayat na terakhir ai tene. Anggo boi ma sonai, si Musa pe sehat, si Musa pe dear, anjaha nini, anjaha halak Israel pe mulak mardamei-damei. Jadi artinya kalau ada pun persoalan masyarakat Israel, orang Israel, anggo dong persoalan ni kepada Musa dan sudah didelegasikan kalau hal kecil kepada pembantunya, maka rakyat itu hidup shalom. Isobut ijon mardamei-damei dipakai kata shalom. Ya, shalom. Jadi masyarakat, rakyat, bangsa, kalaupun menghadapi banyak tantangan, akan mendapatkan shalom ketika pemimpin yang punya syarat yang empat ini. Ai ra nini uhurhu tene tambahan humbangku, pakon na tambahan ni panditata nongkan oleh Flora. Dob konsi ai hubani Yohanes. Menarik tumang, anggo nongkan Bapak Sintua Darman Saragi, dia kelihatan sekali dia persiapkan teks ini. Tapi mari lihat di John, ihatahon ijai, ihatahon before-ta nongkan, lang ibotoh ise si Maria on, masih otang si Maria, si Yesus pakon susianni. Inilah perlunya kita baca tafsiran. Dari tradisi diketahui, ternyata Maria adalah bibi pengantin laki-laki. Bibi, diterjemahkan bibi, itu adalah anggo bani bahasa Karo, itu bisa pariban, itu bisa juga namboru. Itu berarti dalam tradisi Israel juga kehadirannya Maria adalah dia pamili humbani pengantin laki-laki. Wajar sekali, anggo bani pakai kacamata ya, pakai kacamata orang Batak, wajar sekali dong pariban atau boru, ya kan, bibi namboru yang mengetahui apa yang terjadi kebutuhan pesta. Begitu. Nah, halani ai, anggo nongkan Sintua Darman mangkatahon, ketika dia datang kepada Yesus, dia tidak memerintah. Dia hanya pemberitahuan, hati-hati. Aha do nini ijai? Nini bani ayat, ihatahon inang ni Jesus ma hubani, seng dong be anggur ni sidea, tak ada perintah di sana. Ini hanya pemberitahuan. Di sini ambilan ari Minggu on sodap ni tene. Siapapun yang mengetahui kekurangan orang lain, mari datang kepada Yesus memberitahukannya dalam doa. Halani Jesus lang adong i tongah-tongahta sonari. Entah suamiku pun punya kekurangan, entah istriku pun punya kekurangan, entah tetanggaku pun kekurangan, datanglah, beritahukanlah kepada Yesus. Maria nggak menyuruh, Maria nggak berbuat, nggak mangkatahon urupi ma sidea, lang. Tapi memang balos ni Jesus betul, before-ta domma mangkatahon nongkan. Seolah-olah, ah, urusanmu bakku inang. Gitu ya. Apa urusanku tentang mereka kurangan anggur? Orang Jakarta mungkin bilang, emang gue pikirin ada apa dengan ini kalau mereka kurangan anggur? Apa urusannya dengan aku? Mungkin seolah seperti itu. Tapi nini ijon masih ihatahon sonai halani seng roh ope panorangku. Ini kata kunci. Seng roh ope panorangku. Belum saatnya Yesus membuat tanda halongangan. Dan kita tahu ini tanda halongangan pertama. Belum pernah ada tahu si Maria ada tanda halongangan. Belum pernah tahu orang Israel Yesus bisa tanda halongangan. Halani on do tanda halongangan na parlobei. Karena itulah maka ketika dikatakan kepada Yesus di sini evangeliumnya, age lape anggo hinan Yesus di dunia masih sebagai manusia, dia betul-betul terkungkung oleh waktu. Dia dibatasi waktu, dia dibatasi oleh, katakanlah, oleh jarak ketika dia menjadi manusia. Karena itu dia dibatasi pada waktu itu, ai do ihatahon bani Matius seringkali ulang patugah-tugah age pe bani tanda halongangan, karena nanti baru dia suruh patugah nasiam ma, beritakanlah. Tapi sebelum dia bangkit dari mati, dia selalu katakan, jangan beritahukan apa-apa. Ijon pe sonai, lape roh panorangku. Tapi inilah ambilan kita hari Minggu luar biasa. Anggo au, anggo marambilan ma au i partonggoan on, darohku pe gurgur ma tene. Betapa luar biasanya evangelium ini. Ketika datang kepada Yesus, kalaupun belum waktunya, lang tartaruhkon Yesus tidak menjawab, tidak menolong orang yang minta tolong kepadanya. Lang ongga ipaturut Jesus tarbador halak yang mengundang dia, yang mangadu hubani. Begitu luar biasa aja Yesus kita itu tene. Halani seng roh pe panorangku. Bayangkon hita ma, lang adong pe panorangni dia bisa membuat tanda mujizat. Halani ai anggo au mangkatahon, lang adong be bani halak Simalungun namin maniti ari. Tidak ada waktu yang tidak bisa Yesus membuat tanda halongangan. Tidak ada waktu Yesus yang tidak bisa membuat berkat. Jadi lang adong panorang golap tene, lang adong, ah, panorang manggolapi do bulan, ulang pala mamasuki rumah. Kan sonai do maniti ari tene. Amang ngawinkan kita, titi ma lobei ari, ulang holi ari na lang madear. Oh, nggak ada. Ambilan ini mau mengingatkan kita, tidak ada waktu bagi Yesus yang tidak bisa memberkati. Tidak ada. Lang adong panorang dia tidak dibatasi oleh waktu, kapanpun. Entah ari panggolapan, lape dong panorangni, entah hari apapun itu, Yesus mampu memberkati. Yesus mampu melakukan tanda mujizat. Amin, Ibu, Bapak-bapak. Na patoluhon, nggak bisa marambilan au tene. Apa yang mau dikatakan, saya mau katakan ayat 6. Anggo before nongkan. Ini hanya memperlengkapi saja. Mangihutkon adat parburihan ni halak Jahudi adong do ijai onom gusi Lang tartangar, inang pendeta nami. Ya, nggak kedengaran. Mungkin sinyal dari Siantar ya. Sitolu bat. Udah? Domma tartangar hita? Ya, halo? Domma, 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 inang. Sudahkah? Sudah. Domma. Ya. Ya. Domma. Jadi kalau ada enam gusi, satu gusi, ya kan, yang disebutkan, ada gusi siat tolu bat. Tolu bat, sada bat 40 liter, 3 kali 4 kali 6, 720 liter. Ya, di sini disebut 720 liter. Saya mau katakan begini. Anggo bani nongkan juga sekaligus pertanyaan Bapak Sintua Darman. Age husobut tene, age hugorani, halani sintua do husobut tene Bapak. Isobut ijon manramotkon budaya. Ada dua budaya yang mau diperlihatkan bani teks ini. Yang pertama, bani halak Israel, pernikahan itu harus dilakukan 7 hari pesta. 7 hari pesta. Kalau itu orang Israel, langsung kita sadari. Halo? Kedengaran kah? Ya, tertangar loh, ya, tertangar. Tertangar. Kadang hilang-hilang, kadang. Oh, maaf, maaf, hilang-hilang ya. Maaf. Jadi, untuk orang Israel, bangsa Israel, konteks sambilanta, orang Yahudi, konteks sambilanta. Pesta itu harus dilakukan 7 hari. Selama 7 hari, Pak, apa namanya itu, pengantin harus pakaian pesta. Suhut maningon menerima keluar masuk tamu. Adong do ijai na 3 ari, adong na 2 ari, adong na pitah laho, tapi 7 hari pesta. Bayangkon hita, ari ketiga sudah kurang anggur. 4 hari lagi gimana? Jadi ada budayanya pertama 7 hari pesta ya. Yang kedua, ijai adong nini ijon onom gusi. Kita tahu tadi Sintua Darman juga sudah sebutkan fungsi gusi itu adalah tempat air cuci tangan, cuci kaki. Jadi belum ada COVID pada waktu itu, tapi mereka sudah punya tradisi selalu kalau mau masuk rumah cuci tangan dan cuci kaki. Jadi harusnya di situ adalah tujuh gusi. Karena adat mengatakan angka 7 bagi orang Israel Yahudi angka sempurna. Jadi dari segi adat mereka tak mampu memenuhi adat. 7 hari pesta harus ada anggur, hari ketiga habis. Ya kan? Dob konsi ai harus ada tujuh gusi, yang mereka hanya siapkan enam gusi. Jadi untuk memenuhi adat pun tak mampu simada pesta on. Mase sonai, mari pardiatei hita lobei Bapa Inang. Lihat dulu ayat 1. Nini ijai, anjaha bani ari patoluhon adong ma na marunjuk i Kana na i nagori Galilea. Jadi Kana i nagori Galilea. Lihat juga ayat 11. Nini ijai, ai ase ai ma tanda na parlobei bani na ibaen Jesus i Kana na i Galilea. Jadi ada dua Kana sebetulnya, Kana di Siria dan Kana di Galilea. Kana di Siria itu kota betul, tapi Kana di Galilea ini adalah kalau zaman sekarang ini desa yang terpencil, IDT. Jadi wajar mereka tidak mampu memenuhi kebutuhan adat. Tapi karena mereka mengundang Yesus, ipabansah sidea humbani habadoron ai. Age pe lang targoki sidea adat, gariada nini ijon, lobih humbani haporluan ni adat do na igoki, disempurnakan oleh Yesus. Jadi kita pun, adat kita itu memang betul bisa sempurna kalau ada karya betul-betul ijai karya Tuhan Yesus. Kalau di sana turut campur tangan Yesus. Anggo lang do adat tai mambaen paringoran. Nggak percaya mambaen paringoran? Mari lihat ayatnya, ayat 10. Anjaha nini ma hubani, haganup halak mambere parlobei anggur sidearan, dob bosur pe ase ibere tar na hurang da ini. Tapi anggo ham, isipan ham do anggur sidearan ronsi sonari. On nini kepala pesta. Kepala pesta nggak tahu apa-apa. Dia hanya tahu yang disuguhkan ini jauh lebih enak dari yang telah disuguhkan dulu. Karena nggak tahu apa-apa, dari mana ini anggur ini? Nggak tahu kepala pesta. Yang tahu adalah nini ijai, isobut ijon, dan siparugas. Jadi ayat 9, mari kita perhatikan ayat 9. Halo? Kedengaran kah? Ya, tertangar do, Inang Pendeta. Dengar, dengar. Tertangar ya. Halani sihit nasiam ge, gabe mabiar au. Songon na marhau siate ni. Tangar dulu. Makasih, Pak. Tertangar ya. Terima kasih. Makasih, Pak mantan bendahara. Ya. Jadi kita lihat na mambotoh itu dibikin adalah air, kalau mungkin itu air sumur, untuk air cuci tangan. Goki hanima ma in. Yang diisi adalah air. Betul, Bapak Sintua Dharma. Yang diisi air. Tapi air menjadi anggur, air menjadi anggur oleh karya Yesus. Jadi hita pe bani dunia on ada yang mungkin nggak bisa kita penuhi. Mungkin mambaen tarbagor hita. Tapi ketika Yesus betul-betul hadir bani hita, itu parohkon malas ni uhur. Adat ta ai. Jadi ada adat di sini, betul. Jadi memang boi do manramotkon budaya tene. Tapi asal bersama dengan Yesus. Dan na patoluhon, ulaki hanami tene. Anggo siparugas do mambotoh bah na iisi sidea hu gusi ai, ai ma bah leding atau air PAM atau air sumur. Tapi mereka kaget tiba-tiba menjadi rasa anggur. Mereka diam. Mereka heran. Tapi yang nggak tahu dari mana berkat datang adalah kepala pesta. Lang ibotoh ni hunja roh pasu-pasu on. Ai ma ase anggo na lang mambotoh hunja roh pasu-pasu na jinalo ni, ribut do ia. Evangelium ni. Air yang menjadi anggur daini jauh lebih enak pakon anggur yang sesungguhnya. Maka betul tadi bipotta pakon Bapak Sintua Darman mengatakan, age pe dear na ibere dunia on, enak sekali anggur itu. Tanpa anggur tak ada sukacita nini Yahudi. Anggur adalah sumber sukacita dan kekerabatan mereka. Enak yang diberi dunia, tapi dari segi kualitas jauh lebih enak, jauh lebih berbanyak na humbani Yesus. Jadi kita lihat di sini, saudara, dari segi kuantitas dan kualitas. Tadi anggur mereka hari ketiga sudah habis, nggak mungkin ada 720 liter. Tapi yang dilakukan Yesus, air menjadi anggur 720 liter. Enam gusi, satu gusi 3 bat, 3 bat isi 40 liter. Jadi 3 kali 40 kali 6, 720 liter. Dari segi kuantitas, Nah, kok masih magum? Ya, maaf. Magum ada. Unmute do, tapi unmute, unmute. Tapi tertangar do. Tertangar ya? Halo? Tertangar, tertangar. Ya, makasih. Jadi dari segi kuantitas dan dari segi kualitas itu jauh lebih hebat yang disediakan oleh Yesus daripada yang disediakan oleh dunia ini. Dunia ini memberikan anggur yang betul-betul asli, tapi jauh lebih tinggi kualitasnya apa yang dari Yesus. Halani ai memang anggo ambilanta na untuk tanggal 11 mengatakan jauhi suap, jangan ambil rezeki dari dunia, tapi tunggulah rezeki dari Yesus. Jauh lebih hebat kualitasnya itu, menjadi berkat, berkat yang melahirkan berkat, berkat yang berbobotkan berkat. Karena ada banyak berkat mambaen paringoran songon kepala pesta on. Ai ma nini uhur nami tene, ulang bahat tu homa na itambahi hanami, na pondos ma hubani Bapak Porhanger. Terima kasih, Bapak Porhanger. Ya, terima kasih bani Inang Pendeta Eni Daboru Girsang pakon Bapa na i samping tene. Na pokut mambogei, mandihuti tene hubani Bapa Sintua Sumbayak. Ya, bere nami panorang, dong pe panorangta, terima kasih ma, menambah pemahaman hubani na marambilan hubani Bapa Sintua Alpen pakon Bapa Sintua Darman. Ya, bere nami dong pe panorang, ise hita. Boi manungkun, Bapa Porhanger? Ya, Benham. Ya, bani Inang Pandeta, dong sungkun-sungkunku, bani Evangelium ai, untuk tanggal 8, alani ayat 21 ihatahon ijai, pindahi ma hubani ganup bangsa ai dalahi na pantas, sihabiari Naibata, baru dalahi hatengeran ni uhur na mangkagigihon. Jadi dong ijai kata dalahi, bahasa Inggris pe men do ihatahon, bahasa Indonesia orang-orang. Jadi naha do on, Inang Pandita, nangkin hupikir-pikir apakah pemimpin ini harus laki-laki atau bagaimana? Sementara terjemahan bahasa Indonesia orang-orang do ihatahon. Anggo bahasa Simalungun, bahasa Inggris men, dalahi. Kira-kira naha tanggapanni, Inang Pandita? Terima kasih. Ya, bani Inang Pendeta ini dah, ulos iham ma, Inang. Ya, maaf, nongkan sedikit agak terganggu sinyal tene. Silakan. Apakah? Ya, Inang, ayat 21, Inang, hulaki. Ya, domma, domma, domma. Ya, ya. Oke. Anggo ai domma, Pak. Apakah langsung, Pak Purhangir? Ya, baen ham, Inang Pendeta. Dear. Memang bani tradisi Israel dan Yahudi, kita tahu itu sangat patriarki. Anggo bani panorang ia memang tidak mungkin perempuan menjadi pemimpin. Bani panorang ia. Karena bukankah itu kutuk? Bani ambilanta yang baru tene minggu na salpu, 2 minggu lalu kah? Suamimulah berkuasa atasmu, itu kutuk kepada perempuan. Suamimu berkuasa atasmu. Halani ganupan peraturan, ganupan undang-undang membuat laki-laki di atas. Itu kutuk setelah jatuh ke dalam dosa. Tapi di dalam Yesus, kutuk ini yang dibuang. Tapi diberikan mahkota. Halani ai do, Yesus hadir ke dunia tanpa, maaflah kalau aku sedikit vulgar, andil laki-laki. Karena oleh Roh Kudus, karya Roh Kudus. Dan Yesus memasuki kodrat perempuan. Dia memasuki kandungan perempuan. Dan halani ai do, bani Jesus do na mangkatahon Yesus itu adalah, anggo ipardiatei hita bani Markus 6, ijai isobut do sasintongni lang pitah 12 susian ni Tuhan Yesus, dalahi. Tapi ijai isobut do bani Markus ai, bahasa, apa namanya itu, sejak semula Yesus melayani, Maria Magdalena dan Maria lainnya sudah mengikut Yesus. Karena tidak boleh dihitung nama perempuan. Mari kita ingat juga tradisi ini ketika memberi makan 5.000 orang. Nah, hitung adalah laki-laki. Ada banyak perempuan di sana, tapi tidak boleh dihitung. Tuani ma Yesus mengatakan, di dalam Kristus tidak ada laki-laki dan perempuan. Tidak ada Yahudi dan tidak ada Yunani. Tidak ada tuan dan tidak ada hamba. Jadi di dalam Yesus itu yang dikembalikan. Ai ma ase kebangkitan Yesus, Paskahlah yang memungkinkan terjadi. Mau atau tidak mau, rela atau tidak rela, setuju atau tidak setuju, kepada perempuanlah diberikan oleh Yesus mandat. Patugah ma hubani susianku, na dob puho au, lobeianku do sidea i Galilea. Jadi harus dari mulut perempuan, yang tadinya perempuan nggak boleh ngomong. Karena memang ada seaton Paulus tene, anggo daboru sip ma ia, ulang pangajari daboru. Anggo daboru, anggo dong na lang iarusi, isungkun ma i rumah paramangonni. Jadi naboru nggak bisa menjadi saksi, naboru nggak bisa menjadi pemimpin. Tapi Yesus mau katakan melalui Paskah, kepada perempuan. Jadi nggak lang na kebetulan tene perempuan, ketiga perempuan, Maria Yohana, Maria Magdalena, pakon Maria Salome itu, yang diberikan apa? Ini, patugah hubani susianku, apa yang kalian lihat dan lobeianku do sidea. Jadi di mulut perempuan harus bersaksi. Yesus sudah bangkit dan ilobei do, dijumpailah dia di Galilea. Itu dari mulut perempuan. Dan mulai dari situlah makanya perempuan bisa jadi pemimpin. Jadi anggo memang bani tradisi Keluaran Israel Perjanjian Lama, betul Bapak. Memang maningon dalahi do pemimpin. Sesudah Perjanjian Baru, maka kutuk yang tadinya diberikan kepada Adam dan Eva, Hawa, itu diangkat oleh Yesus, dibuang, maka dikembalikan lagi menjadi imago Dei. Kita menjadi sama-sama mengambil keputusan, kebijakan, jadi pemimpin pakon na legan. Dan mungkin ini ada pembinaan yang perlu lagi ke depan tene pasal kesetaraan pakon keadilan. Karena salah satu ciri kerajaan Allah adalah setara, adil. Ai tene kesetaraan dan keadilan itu ciri kerajaan Allah. Makasih, Mak. Ya, terima kasih ma. Jadi lang manghakurangi tene, panorangta domma 7.15. Jadi das ijon ma lobei parsermonanta, domma jelas ipadas songon ai sidea na mempersiapkon ambilan bani partonggoan, domma ipasirsir sidea. Terima kasih. Terima kasih bani inang pendeta pakon inang diponani tene. Ya. Jadi holi nomor dodingta inang, holi-holi inang Sintua Linda mandoding, baru holi na manutup hubani inang Dipo. Nomor piga nomor dodingta, inang penginjil nami? 352 ayat 1 das hubani 2, Bapa. Ya, baen ham inang Ama Sintia, 352 ayat 1 pakon 2. Doding hita, Haleluya nomor 352 ayat 1 pakon 2. Ai halongangan do hape. Dodingkon hita. Ai halongangan do hape holong ni Tuhan in, itobus Kristus au hape pardosa na doyuk. Tapi huboto janah porsaya bani gogohni pakon kuasani, ai iparorot do tong goluhku das bai parujungan in. Ayat 2. Marhite idop uhur in, porsaya au tongon, janah gogoh ni hatani pasonang uhurhon. Tapi huboto janah porsaya bani gogohni pakon kuasani, ai iparorot do tong goluhku das bai parujungan in. Martonggo ma hita. Tongtong hanami martarima kasih, mangkatarimakasihkon idop ronsi holong ni atemu hubannami, Tuhan. Terlebih bani panorang parsermonan nami bani bot ni ari on. Iahapkon hanami marhorja markuasa do Ham, Tuhan, na laho menerjemahkon haganupan firman-Mu, untuk ipahami, imengerti, anjaha ihagoluhkon hanami ma in bani goluh siganup ari, ase lang pitah mangarusi, tetapi tuk ma gogoh nami, na laho pasautkon, mandalankon, marhite kuasa ni Tonduy-Mu Tonduy Na Pansing, na tongtong mamparuhuri, mampargogohi hanami. Tarima kasih ma Bapa, bani bot ni ari on sihol ma hanami mardomu sirang, pasu-pasu Ham hanami tongtong, janah rahut Ham hanami ibagas holong ronsi hasadaon na humbamu in. Ase atap ija pe hanami marianan, totap hanami sisada tonggo, sisada ahap, mangahapkon pambahenan pakon idop ni uhur-Mu, na torus manorus mamparmudu-muduhon goluh nami. Tarima kasih Tuhan, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo, secara khusus bani sidea na laho mangidangi, perlengkapi, sempurnahon Ham bani ganupan kelemahan, hahurangan, sanggup do Ham na laho mangatasi haganupan ai. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Riap ma hita mangkatahon tonggonta, Ham Bapa nami. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na tongtong mangkasomani hita haganupan. Amen. Horas banta haganupan. Horas ma. Shalom. Banta, makasih Bipo. Horas, terima kasih, terima kasih Bipo, Pendeta. Aya, adong piga-piga mongmong hubanta tene. Ase saling peringatkon hita na parlobei, mongmong na parlobei humbani Bapa Sintua Alponi sebagai koordinator Komisi Pembinaan, padaskon mongmong bani pembinaan bani ari Kamis na roh on. Siap ai serahkon hanami holi hubani sekretaris kuriata Bapa Dela, padaskon holi piga-piga mongmong hubanta tene. Ya, bere hanami panorang hubani Bapa Sintua Alponi. Ya, dear. Jadi terima kasih ma hubani pimpinan nami. Jadi patugahkon nami hubanta haganupan majelis jemaat. Kaha, suaranya nggak kedengeran, Kaha. Ase Kaha Sintua Alponi. Nggak dengar suaranya. Nggak kedengeran suaranya. Halus sekali. Ya, jadi iontang hanami hita haganupan. Domma tatangar? Domma. Domma. Ya, domma. Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, ampa pakon pagori kuria, ase dihuti hita minggu na roh, Kamis na roh, ai ma pembinaan. Nongkan ai adong isinggung otik masalah pembinaan. Memang lang adong na sempurna untuk terpilih. Tapi sanggah adong pe pembinaan lang adong na roh. Ai ma sidea na terpilih ai. Jadi harapanta namin marhiteihon ni pembinaan on ase semakin iperlengkapi hita secara khusus majelis atene. Iahapkon hanami halani dobkonsi sinode bolon holi pemilihan syamas ma hita. Huahapkon pe boi do ibaen hita holi kriteriani. Rah do gen do mandihuti anjuran-anjuran kan ai do kan? Ya, ai ma ni uhur nami, sirsir hita ma dirinta, hadir ma hita Kamis na roh atene. Terima kasih ma. Tuhan Yesus memberkati. Ya, sebagai tambahan, topikta minggu na roh ai ma mencintai pasangan dalam penderitaan, narasumberta Pendeta Yakob Susada PhD, anjaha moderator Bapa Pendeta Jaharianson PhD tene. Panorangni pukul 17.30. Ya, bere hanami panorang hubani Bapa Dela. Bapa Dela, ham ma mambaen mongmong. Bapa Dela, suaranya. Lape tertangar. Belum. Belum kedengaran. Unmute, unmute dulu, Hani. Belum. Speaker, speaker. Lancar do da on, aha ma kendalani, mungkin jaringan. Ija do ham Pak Dela? Mungkin suaranya harus dinaikkan. Itu kan ada plus minus mic supaya ditaruh. Karena apa, kedengaran halus banget. Iya, iya, nang. Lape tertangar, sekretaris nami. Ya, WA ma ting-ting, mong-mong. Bani Bapa Ika ma padaskon piga-piga, ama padaskon Pa Ika, lengkap do ijin peralatanmu. Padaskon untuk patar pakon ari Minggu on, kegiatanta. Ya, patar partonggoan, ari Minggu mengikuti live streaming ma hita. Ai sedang boto dah. Tambahan na martugas ulang lupa, suhut ai ma sektor Makedonia. Ya. Anjaha na sidea ma na mangkobaskon ganup patar tene. Selamat melayani ma hubani nasiam. Ya, tutup ham ma Pa Ika, halani hita mardomu sirang, mangan di tempat masing-masing. Oke, shalom, selamat malam, selamat borngin. Selamat malam, shalom.